Yeah, tipemphere tisanambe phunziro lathu Ambuye fathokoze mabadeli fe isomo chimene mweke vaife athaokha pa dziko lapansi matipangisekhale ufumu wa Khristu. Yes, mutipangisefe likazi wanu wina ndi anzake chifukwa cha inu. Chifukwa cha ichi tikuthokoza chifukwa cha madalitso amene mwatipasa pale awiri pale atatu inenso mulipompa mukhale mphunzitsi wamkulu ndi kutisimikiza ife mu chisomo cha Khristu. Kupangisefe ife tikathe kumva zinthu zimene kuti usinaone kumene mwazulula izi kwa ife kusena mzimu wanu tenafe muzina wamphamvu la Yesu Khristu, amen. Right, so kwa lero tikuyang'ana no buku la chivumbulutso, right, chilombo chituluka m'madzi part 2. So ma lessons awa ndonena kuti nandivuta kupanga translate kuchichewa, so ndizika slide ya chichewa ya chizungu mano aziwerenga muchichewa, so aliyesa zikhala tunawapanga benefit. So ndingopanga revision. Okay, so last Wednesday inali revision, sinanga zinthu zina zitakhala tupanga study kuyambira 2024, so pano pati 2026, right, 2 years later tupanga be study zinthuzi. Okay, so zimene ndapanga study 2024 Daniel chapter 7, Daniel chapter 4 and 5 ndimene ndapanga revision last week. So kwa lero ndikhala ndopanga revision ya last week. Ifati last week tapanga revision naonjezerabe pang'ono. Okay, so ndikhala ndopanga revision ya revision yo kuti tikhaende tukulowa mkati. Okay, so ndikamaliza panga revision ndi amano study art. So last week zimene tinaona ndizi, tinaona nawo kuti no chinthu chambira chimene chinachitika nchina kuna nkhondo kuti kumwamba, right. So nkhondo imeneyi tinayizukuta bwinobwino tinakhazikikapo. So tinaona nawo kuti no kulimbana kumene kunachitikapo ku buku la Ezekiel, buku la Ezekiel chapter 28, Yesaya chapter 14, ndizimene zinakhalako kuyambira kale. Koma mu chapter 12 ukamba zabwera kwa Yesu amene anavumbulutsa khalidwe la Mulungu. Kena kuno kumwamba kunali nkhondo, kena ku chinjoka sichinapambane, right. Kena kuno Yesu akukhazikitsa ufumu wake pa dziko lapansi, akukhala mwa inu ndi ine. So tinaona zimenezi, right. So chinjoka chinaona kuti ndi Lucifer mu chapter 12 verse 9 to 16 ndi mu 20 verse 2. Apapa tisindikize fanifunde ikhala ifunikira kwambiri mphunzitsa lero chinjoka ndi ndani? Ndi Lucifer, right. So nana kuti no pa Daniel 7:17-23 akuti masulo efana no tikamakamba za chirombo mulosi tukamba za ufumu, chimozimozi tikamakamba za nkhosa imene ndi nyanga 7 maso 7 ndi ufumu wa ndani? Wa Ambuye athu wa Yesu Khristu. Okay, akutonesera ife Khristu ndi ufumu wake. Okay, fati tikamaona Yesu ngati mwana nkhosa amene ndi Yesu yekha, koma tikamamona Yesu Khristu ali ndi maso 7 nyanga 7 imene ndi chirombo, singakhale nkhosa so ambaye, koma no akumonesa Yesu Khristu ngati yani ufumu. So tikamakamba tu chirombo sili kunyoza. Anthu ambiri akamati chirombo amakhala ngati akunyoza zizimu no chirombo chinguyimira ufumu, right. Daniel akumasula choncho, right. So tinazadusa ndikuzaona onena kuti nkhani yayikulu imene ili apa ndionena kuti no chirombo chituluka madzi, koma sichikubwera chokha yayi, ndi chinjoka chimene chayima pa mchenga wa nyanja chimene chikuitana chani? Chirombo. Apopo ndeti vesesani, right. Chinjoka amene ali Lucifer ndi amene akuitana ya chirombo, right. So chirombo chitizana ndi ufumu andani wa Lucifer. Chifukwa yani chinjoka chinakwiya ndi mkazi ndikachita nkhondo ndi osala mbuyo yake. Mwanjire na Lucifer achita nkhondo ndi ufumu wa Khristu Yesu pa dziko lapansi kuzera mwa chani? Kuzera mwa chirombo, kuzera mwa maufumu ake apa dziko lapansi. Mukuona nkhaniche. So tinaona ndithu kuti chinjokachi amene ali Lucifer ndi amene anapereka mphamvu ndi ulamuliro wonse kwa chani? Kwa chirombo, right. Sinaona kuti no ufumu wa Khristu siwa dziko lino. So tinaona kuti no pa Daniel chapter 7 pali maufumu angati? Maufumu 4, right. Koma in reality si maufumu 4 okha. Fati tikaona ndi Babylon, ini Mide ndi Aperezi. Amidi ndi Aperezi ana ndi mafupa atatu, ma ribs. Why sana kambe kuti no Amidi ndi Aperezi anali ndi miyendo 4? Why ma ribs? Fati ribu imakhala ngati chotsalira cha ufumu, chimozimozi ngati mwa Adamu munatuluka Hava kuzera mu nthiti yake. So chimozimozi kunena kuti no
mwachani mwa maufumu amene anagonjetsedwa ndi Benihadadi ya Perezi panasala chani nthiti zitatu. Okay, so nthiti zitatu zikuyimira ufumu wachani wa Babylon, Assyria ndi Egypt zimene zinagonjetsedwa ndi Amedi ndi Aperezi, right? So kuchoka amenepo pamene tikubwerano ufumu wa Aheleni. Ufumu wa Aheleni tinawulo bwana ufumu omalizira umene tinaona ndi ufumu wachani wa Rome, right? So tinaona pa Daniel chapter 7 pali kuyeza kwa maufumu, right? Maufumu amene akuyezera tinazowa zimene zifayani final no chilombo chomalizira chimene chikuyimira ufumu omalizira pa dziko lapansi chitabwera chinakhala ngati no pamira nyanga 10. Koma tinanena kuti no nyanga 10 izi zili mu ufumu omalizirawo. Nyanga 10 sizokhala ufumu omalizira, no. Nyanga 10 zili mu ufumu omalizira. So pamene baba nyanga kakang'ono, kanyanga kakang'ono kwa kaliso mu ufumu omalizirawo. Timvani menewo. Nyanga ing'ono ili mu ufumu omalizirawo. Nyanga 10 izi zinaiso mu ufumu omalizirawo. Nyanga yaing'ono itabwera inachosa, right? Inachepesa nyanga zingati zitatu, right? So zinakhala ngati nyanga 7 out of the 10 zasalira, koma pabwaso nyanga ingati imodzi, koma zonse zichitika mu ufumu omalizira. Awopo timvani, right? So tinaona tino zimene zikuyimira mafumu 10 amene anagonjetsedwa. Mafumu 10 amene anagonjetsa Aroma, right? Aroma itagwa, makamaka Western Rome itagwa, pamene pauya mafumu angati mafumu 10. Mafumu 10 iwa nyanga ing'ono imene ikubwera imene ikugwetsa mafumu angati atatu. Mafumu atatu amene awa ndi Vandals, Heruli, Ostrogoths amene anagonjetsedwa chifanananso sana ndi chiphunzitso cha mpingo wa ku Rome, right? Umene unali pena pali was Catholic, right? So chifanananso sana ndi chiphunzitso cha Trinity. Mafumu atatu amene anagwa anagonjetsedwa. Mafumu atatu amene anagonjetsedwa. Alright, so tikupitiriza tinaona nawo tino pa Daniel chapter 7 panali oweruza mulandu, mipando inakhala, mipando itakhala kera pamene no zosatira za mulandu zinabwera. So tino pali ndithu kuyeza. So kuyeza kunamba anthu a Babylon pamene tinaona nawo tino ati wayezedwa iwe, ndipo apezeka uperewera, ndipo ufumu wawo uperewera ndipo Amedi ndi Aperezi. So tino kuyeza kwa mafumu sikunangwa kwa Babylon, sinangoyamba pa Babylon. Then Amedi ndi Aperezi ayezedwa. Ena onse mafumu sanayezedwa. Fire Lucifer pomuyesa Yesu anamuzati akulu mafumu sandikupasani faza pseda kwa ine mwanjirina mafumu onse awawa mafumu amene akuyenda mwandi za Lucifer kuti no atawapangisa kuti kupezeka anthu olungama amuyaya koma popanda mzimu wa Mulungu nkhani ndi imeneyo, right? So mafumu amene akuyezedwa according to zimene Lucifer anenera atakwanisa kuti kupanga anthu ambiri kumopanda mzimu wa Mulungu. So kumapita nthawi Kristu akukhazikitsa ufumu wake, ndi ifora akukhazikitsa ufumu wake Lucifer sonaiso akupereka mphamvu yake yonse ulemereronso kwa chirombo, right? So mafumu awiri akuyezedwa pamodzi. Nikona kuti kamaza fika kuchivumbulutso Bible kuti Lucifer akuzaleka nthawi yake kuti kuchepa. Chifukwa no zosatira za chiweruzo Lucifer zozakale zinachitika mu chivumbulutso chapter Daniel chapter 7 pamene akuti chosatira chake chino anatenga chirombo chati achitenthe ku moto. Koma chichitika nchani ati mwana wa munthu anadza mfumu ni nkhalamba yakale ndipo anampase ulamuliro ndi zina zotero. Mwanjirina ichichi chikutonesa no pamene mafumu awiri akuyezedwa, ufumu wa Kristu amene ali mwa ife ndi ufumu wa chirombo umene uzakhazikitsa lemba la chirombo. Evidence yonse ikaperekedwa chichitika chitatu ndi ufumu wa Kristu umene utapambana. Ichocho nchimene Lucifer zana nthawi yake ndiyo chepa. Chifukwa if izi zili proved that Lucifer afunika aonongedwe. Mukuona nkhaniche chosatira chake ndi mu chapter 20 Lucifer saudana kuonongedwa. So tinaona zazikulu kuti no apa tinaona ndithu posepa tinaona. So tinaona kuti tikamapita kuchivumbulutso Yohana anaona ndithu khomo losegulidwa, right? Khomo losegulidwa amene Yohana akuona akuona zomwe zija anaona ndani Daniel. Komano Yohana zimene akupatsidwa chithunzithunzi chachikulu kuti tikapange zoom ndikuona ndithu kuti nchifukwa chani chirombo choperekera ku moto nanga nchifukwa chani Yesu Kristu akulandira ufumu wake. So
buku la chivumbuluso ndi buku limene likutionetsa ife chiweruzo, right? Tinaona pa Daniel chapter 7 ndi chivumbuluso chapter 4-5 zonse zimene zili ku Daniel zilinso chivumbuluso, meaning ndi sini imodzi. So tinaona kuti no tikamakamba za chivumbuluso ndi chifukwa chani zinthu zina zimabwerezedwa kawiri. Ndi chifukwa chake tikamakamba za 144,000 akupezeka mu chivumbuluso chapter 7. Koma 144,000 ndimwe akuzapezeka mu chapter 14. Chirombo chizapezeka chochokera kumpompo mu chapter 11. Koma chizatulukanso mu chapter 17, right? Ndi chifukwa chani Yesu akuonesedwa akubweranso kachiwiri mu chapter 11. Komanso Yesu akuzabweranso kachiwiri mu chapter 19. Ndi chifukwa chani zinthu zikhanga zikubwerezedwa. Yesu akukhazikitsa ufumu wake mu chapter 5. Yesu sakukhazikitsa ufumu wake mu chapter 12. Ndi chifukwa chani zinthu zikubwerezedwa kawiri. Chifukwa chani kuti mbiri ya ufumu wa Khristu ikuyikidwa tikamba chapter 4 ndi 11. Mbiri yonse ikuyalidwa poyera. Pamene chapter 12 ndi 19 ikuonesa mbiri yonse ya chirombo ikuyalidwa poyera. Ndipo zinthu zikuchitika pa nthawi imodzi zikuona zinthu zokhanga zikubwerezedwa. I hope wewe pamveka, right? So by the time tikufika ifeyo uku pamene tikamano study athu. So apona ngopanga ndithu moyepula ndithu ndayepula osati masewera. For phuziro linatingaona 30 minutes last week, right? So apapa pamene tikuyamba no phuziro lathu. Brother, yes, I hope muli Bible ajewa. Yeah, ndina. Okay, alright. Ande muzitolengera, ande muzipanga ndithu mamacha. Mungu panga iyo mutenge kalula muike pa Chivumbuluso 13. Fare tizolenga Chivumbuluso 13 ndikupita ku 19. Chivumbuluso 13 ndikupita ku 11. Okay? Ndikupita ku 17. So tizolenga machapter amene 11, 13, 17, 19, right? So funso ndela kuti kodi chirombo ndiye chiti? Chirombo ndi chiti? Okay? Then mafuna unena kuti mu chivumbuluso chirombo ndi chimodzi. Mfundo inde tufunika tivesese kwambiri. Chirombo ndi chingati? Ndi chimodzi m'buku la chivumbuluso. Pali chirombo chimodzi chokha, right? Now mafuna unena chonchi. Chirombo ndi chimodzi, right? Taona kale kuti no chinjoka si chirombo. Chinjoka ndi Satana. Chivumbuluso 12 verse 9. Tawerenga ngaji Chivumbuluso 12 verse 9 sana pitilire. Brother S, werenga Chivumbuluso 12 verse 9. Verse 9. Yeah. Ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo, iyo yotchedwa Mdierekezi ndi Satana, wonyenga wa dziko lonse, chinaponyedwa pansi ku dziko, ndi angelo ace anaponyedwa naye pamodzi. So apopo palibe argument. Chinjoka ndi Lucifer. Palibe so argument ina iliyonse. Chinjoka ndi Lucifer. So tione kuti zipo zirombo zingati. Okay? Ine ndinali chirombo chipo chimodzi chokha mu buku la Chivumbuluso. Brothers, taterengeni Chivumbuluso 13 verse 11. Verse 11. Ndipo ndinaona chirombo china chikutuluka pansi, ndipo chinali nazo nyanga ziwiri ngati mwana wankhosa, ndipo chinalankhula ngati njoka. Verse 12. Yeah. So anthu ambiri amene aroke mu Chivumbuluso 13 mu zirombo ziwiri. Yeah, fine, right? So Chivumbuluso 13 amakapitano anaona chirombo china chotuluka payani pa nthaka, right? So tikapita Chivumbuluso chapter 19 ndi pamene amati masula tuno chirombo china chachiwiricho ndi chiyani. Okay? So mutiwerengera pa Chivumbuluso 19 verse 19 ndi 20. Verse 19. Ndipo ndinaona chirombo ndi mafumu a dziko ndi magulu ankhondo awo osankhidwa kuchita nkhondo pa iye wakukwera pa kavalo ndi gulu la nkhondo ace 20. Ndipo chinagwidwa chirombo ndi pamodzi nacho mneneri wonyenga amene adachita zizindikiro pamaso pace, zimene anasokeretsa nazo iwo amene analandira lemba la chirombo ndi iwo akulambira fano. Iwo awiri anaponyedwa ali moyo mnyanja ya moto yakutentha ndi sulfuri. 21. Yeah, so
kuchivumbulutso 19 verse 20 pamene akutuza ifuna tuno anachiona chirombo chija. So tikamakamba za chirombochi akamba za chirombo chapa chivumbulutso chapter 13, right? So mawu kuti the beast kapena chirombocho, tikamakamba za chirombo tiona tuno Yohane muchivumbulutso amakamba za chirombo chimodzi ndi chapa chivumbulutso 13, right? Now muone chirombo chachiwiri akuchitcha kuti chani, akuti neni lonyenga. So tikamakamba za neni lonyenga tikamba za chirombo chachiwiri chicha, right? So chirombo chachiwiri ndi neni lonyenga. Nikona mana kuti no chivumbulutso Yohane akamati the beast, chirombocho amakhala kamba za chimodzi. I hope amveka makosane. Paveka muteka thumbs up. Okay, so ndikhala ndikupitiriza patsogolo. So chirombocho ndi chimodzi. And ndionese ali kuti no chirombo ndi chimodzi. Sote paliso zirombo ziwiri yayi, right? Ina ndi neni lonyenga. Now chirombo mu chivumbulutso chapter chivumbulutso as in general chimapezeka malo 4. Chirombo chimapezeka malo 4, right? Now malo oyamba ndi awa chivumbulutso chapter 11, okay? So mene tinkapanga chivumbulutso chapter 11 sindinafuna kupanga concentrate pa chirombocho. Chifukwa chani? Mu chivumbulutso chapter 11 parallel yake tiseleona tuno tikamana chivumbulutso chapter 4 mpaka na 11 ndi judgment of chiweruzo cha ufumu wa Khristu kapena mbiri ya ufumu wa Khristu, right? Chivumbulutso chapter 12 mpaka na 19 ndi history mbiri ya ufumu wa chirombo, right? So tikamona chivumbulutso chapter 11 parallel yake ndi chivumbulutso chapter 17. Mu ufumu wa Khristu chivumbulutso 11, mu ufumu wa chirombo chivumbulutso 17. So ndikamaza panga chivumbulutso chapter 17 ndizamanga focus kwambiri pa chivumbulutso chapter 11 kuti tione kuti zikuli bwanji. Komano apapa ndizonena kuti pa chivumbulutso chapter 11 ndi chirombocho pamene chikutuluka ku phombo, okay? Chivumbulutso 11 ndi chirombocho pamene chikutuluka ku phombo, okay? Chivumbulutso 13 ndi chirombo chomwecho, komano chirombochi chikutuluka kuti madzi, right? Ndi chirombocho pamene chikutuluka mujani madzi, right? What's the difference? Tiona tuno tikamakamba za kuphombo. Kuphombo munthu ukagwera mudzenje umamba kufufuza kuzonda kuiteka ndarani ukagwa pasi, right? So munchizungu anagwisa mawu kuti bottomless pit ndi phombo lopanda pogwera. Mwanjirena ukungogwa popanda chani, popanda chiyembekezo, right? So tikamakamba tuno chirombo chotuluka ku phombo ndikuti ndi last act muya chirombocho, mu career ya chirombocho, mu mbiri ya chirombocho ndi kumapeto kweni pamene chipita kuti kuchionongeka. So tophunzira kuti no tikamakamba tichituluka uphombo ndi yani, right? Pamene apa chivumbulutso 13 ndi chirombocho pamene chituluka madzi. Mwanjirena pamene chitulukira pamene pali anthu ambiri, madzi akuyimira anthu ambiri. Tiona tuno zimene zikutuzera mu Bible, tiona zonsezo, right? Chivumbulutso 17 akutionesa chirombo chomwe chija, komana apapa chirombochi chili kuti kuchipululu. Ni nthawi yeah, andu kumadraga. Okay, brother Griffin, tafotokoza ndikadraga sound imamveka kome? It's just the screen kumadraga kapena ni maoma? Pena zonse. Okay. Ndikapanga drag, I think muzungu nduza kuti ndifotokoze muno bwino, otherwise ndere sizimveka. Nayeneso ndimazaona kuno kuti the drag. Okay, just give me a second. Ndibasana 1 second. Okay. Okay. Now I'm going to location. Okay. Kumano, in as far as what I've explained, I hope I repeat that sibana so. Jason. Aye, tuende kuno bwino. Okay, all right. So Pakadragaso just tell me who didn't disabilities up. Okay, so chivumbulutso 17 ndi chirombocho. Komano chirombo chili ku chipululu, right? Ku chipululu kuyimira chani? Kuyimira na no obscurity. Kumalo decision upanga operate. Okay? Right?
so tionanso chimusi 17 akamati chipululu nthano ya komano komaliza umene chirombo chikuonekera ndi chimusi 19 pamene Yesu akubweranso kachingati kachiwiri mumbiri ya ufumu wa chirombocho, right? So ndi chirombo chimodzi koma vuto ndonena kuti anthu amamba nokugawana kuti apa ndipena ichinso ndi chirombo china apa ndi chirombo. So anthu ambiri amanati ndi chirombo china pamene 13:17 amatha vese lokhe ndi chirombo chomwecho, 19 ndi chirombo chomwecho, right? So komano ndikuonesana ndi chirombo chimodzi. Okay, so funso ndila kuti no kodi chirombo chapa chimusi 13 ndi 19 ndi chimodzi? Okay, funso lizikhala limenelo. So tionana tuno ndi choncho ndithu. Okay, tiwamba apo pakakhala funso lililonse please muzipanga out tiziyankha kompo ngati lero tuno ndiyankha later on ndikuzani tiyankha. Okay, chimusi 13 verse 14. Okay, chimusi 13 14 ndi mulenga 19:20 tawerenga mbali verse 14. Ndipo chinasokereza iwo akukhala pa dziko ndi zizindikiro zimene anachipatsa mphamvu yakuchita pamaso pa chirombo, ndi kunena kwa iwo akukhala pa dziko kuti apange fano la chirombo chimene chinali nalo bala la lupanga nichikhalanso ndi moyo. Okay, so imani guys, so tikaona pa chimusi 13 akutiza ife tuno pali chirombo, right? Okay, ndipo abwera chirombo chachiwiri chimene tikuchitcha tinene otanthu onyenga, right? So chirombo chachiwiri ichi ati chikupanga yani? Chikupanga zozizwa. Okay, malo pamodzi in the presence, malo amodzi ndi chirombo. Okay, kwaoza anthu onse ali pa dziko lapansi amupange fano kwa chirombo chotani choyamba mukuona nkhani so pali chirombo ndi pali chirombo chachiwiri chimene chikupanga zozizwa malo mwake. So chimusi 19 verse 20 ndimene matiuza ife natuno chirombo chachiwiricho ndenene onyenga kutiuza ife natuno chirombo chimene chikuoneka pa chimusi 13 ndi chomwe chimene chikuoneka pa chimusi chapter 19 verse 20. Tawerengani brother. Verse 19. Ndipo ndinaona chirombocho ndi mafumu a dziko ndi magulu ankhondo awo asonkhanidwa kuchita nkhondo pa iye wakukwera pa kavalo ndi agulu la nkhondo lace. Yeah, munawerenga verse 20 sini mafuna 19 mafuna verse 20 chimusi 19 verse 20 mwawerenga verse 20. Yeah. Ndipo chinagwidwa chirombocho ndi pamodzi nawo mneneri wonyenga amene adachita zizindikiro pamaso pake zimene anasokeretsa nazo iwo amene analandira lemba la chirombo ndiwo akulambira fano lace. Iwo awiri anaponyedwa ali moyo mnyanja ya moto yakutentha ndi sufuri. Yeah, so apapa pamene tingamvese no chimusi 19 ndi chimusi 15 akamba za chirombo chimodzi. Why? Chifanana kuti no aona kuti no chirombocho chinatengedwa chirombo chake chichi chimene chili ndi nene onyenga. Nene onyenga wake utiyo anemene anapanga zozizwa pamaso pake. Mukuona? So pamene sakubwera kwa chiwiri akupeza chirombo akupeza nene onyenga amene akuchita zozizwa pamaso pake. Tikapita chimusi 13 akutiza ife yani pali chirombo chotuluka madzi kenako pali chirombo chachiwiri chimene chipanga zozizwa pamaso pa chirombocho. Winning kutiuza ife natuno chimusi 15 ndi chimusi 19 akamba za chirombo chomwechi. So takwatisa ma chapter awiri okuti akamba za chirombo chimodzi, right? Okay, so ndimafuna tione zinthu zingapo, right? So chirombo chapa chimusi 19 chiiso ndi mneneri wonyenga amene apanga zozizwa pamaso pake. Ndiye taonali chimusi 15 pali chirombo, right? Ndipo pamaso pake pa chimusi 13 pali chirombo china chimene chikupanga yani zozizwa pamaso pake chimene chili ndi nyanga zingati ziwiri. So tikamana nene onyenga ndiye tasanduka yani chirombo chachingati chachiwiri chimene chikupanga zozizwa, right? So tikaona chimusi 19 akuza ife no nene onyengayo ananyenga dziko lonse, right? Pa chimusi 13 nene onyengayo akutani
akunyenganso dziko lonse lapansi ndi yani ndi zozizwa zake. Okay, so titaona kuti chimbuso 19 ndi 13 akamba za chinthu chimodzi. Yes, Christopher. Okay. Ndathokoza abantu basamparani ndi funso limene no ndifuna nditamvesesa bwinobwino kuti chirombo ndikumvesa kuti ndi chirombo chimodzi siziwiri, komano azimonga mwakamba kumayambiriro kuja mwakamba za chirombo kuti no ndi ufumu, nde apa pano mukuzakamba onena kuti chirombo chimene chikumveka chachiwiri chivumbu chapter 13 kuyambira verse 11 kumapita kumutsi munena kuti ndi aneneri onyenga. Mafuna kuti pamenepo nditamvesesa kuti ndi chifukwa chani kubwera kunena kana kuti mubwera kunena kuti ndi neneri onyenga pamene no paliponse pene pakuoneka kuti chirombo timakhala tikukamba za ulamuliro. Okay, ndimapanga zimenezo kuti tipange avoid confusion. Chirombo chachiwiricho ndi ulamuliro, right? Ndipanga clarify kumapeto. Chirombo chachiwiri ndi ulamulironso inde, komano ulamuliro umene ukutchedwa kuti ndi neneri onyenga, right? So pa chimbuso 13 inde pali zirombo ziwiri, komano identity ya chirombo chachiwirichi chivumbulutso Yohana akuchipasa neneri wonyenga. Mwanjirera ndi ufumu umene ukunamiza dziko lonse lapansi kuti usakasate chirombo chake chiti choyamba, right? So for the sake of study kuti tisasokonekere tikungochitcha chirombo chachiwiri chimene uli ufumu neneri onyenga, because imeneyo ndi title imene Yohana anachipasa chirombochi, right? Pamene chirombo choyamba Yohana amangoti the beast. Akangoti the beast tikumvesa wana kutuna kukamba za chirombo chake chiti choyamba, right? So tikamakamba za chirombo in general tukamba za chirombo choyamba. Pamene tikakamba za neneri onyenga tukamba za chirombo chachingati chachiwiri. Now chifatano ziwiri zakuzika mu chapter chimodzi kuna Yohana kuti no panabwera chirombo china chotuluka yani pa tuna ndawo chiforokoza kuti chichita zozizwa makuti amene amachita zozizwa m'Bible tikaona mudibuna makhala neneri, komano ichichi ndi neneri onyenga. Ahupo ndayankha pamenepo Mbaso. Yeah, ndakumvani. Tipitirire verse. Okay. Alright, so tikupitiriza papa. So funso ndira kuti no chivumbulutso 17 ndi chivumbulutso 19 kodi ndi chirombo chimodzi? Okay, chirombo chapa chivumbulutso 17 19 ndi chirombo chimodzi, right? So tiona papa tiona nakuti no mu chivumbulutso chapter 19 eri pamene tinaona paja ati chirombo chichita nkhondo ndi Khristu. Chivumbulutso 19, right? Chinayima ndi ankhondo ake kuchita nkhondo ndi Khristu, right? Chivumbulutso 17 tiona da chirombo chimene chichita nkhondo ndi ndani? Ndi Khristu. Okay, pamene chivumbulutso 19 ati chikugwirizana ndi maufumu a dziko lapansi. Chivumbulutso 19 chivumbulutso 17 ati chikugwirizana ntchito ndi nyanga 10 kuchita nkhondo ndi Khristu. Okay, so toerenga mavesi yake apa, right? Brother, toerengeni chivumbulutso 17 verse 12 14 ndi chivumbulutso 19 verse 19. Verse 12. Ndipo nyanga 10 udaziona ndiwo maufumu 10 amene sanalandire ufumu, koma alandira ulamuliro ngati wa mafumu, ola limodzi pamodzi ndi chirombo. Verse 14. Iwo adzachita nkhondo ndi mwana wankhosa, ndipo mwana wankhosa adzawalaka chifukwa ali mbuye wa ambuye ndi mfumu ya mafumu, ndipo adzalakanso iwo akukhala naye, oyitanidwa ndi osankhika ndi okhulupirika. 19 verse 19. Verse 19. Ndipo ndinaona chirombo ndi mafumu a dziko ndi magulu a ankhondo awo osankhidwa kuchita nkhondo pa iye wakukwera pa kavalo ndi gulu la ankhondo lace. Yeah, so
tikaona verse 19 apapa tikayambira pa verse 10 kumaseseka musi tiona dana amene akukhala pa kavalo ndi amene dzina lake lili mawu a Mulungu. Amene ali dzina lake mawu a Mulungu ndi ndani? Ndi Christ Yesu, right? So chimuse 19 matibwezeresa ife kubweranso kwa chili kandani kwa Christ Yesu, right? Chimuse 19. So amene akususana naye ndi ndani? Ndi chirombo. Ngoyena nkhanicha. So chirombo chapa chimuso chapter 17 ali chochita nkhondo ndi yani? Ndi mwana wankhosa. Kumano mwana wankhosa azagonjetsa. Chochita izi kudzera mwa jani? Kudzera mwa nyanga zingati? Nyanga 10. Pamene chimuso 19 akutiza fino chirombocho chikugwizana ndi jani? Ndi mafumu ajani? Adziko. Now tikapita pa chivumbulutso tikapita ku Danieli, ningofuna ndikuoneseni nkhani ndi imodzi ningopanga mama chawi. Okay, tikapita ku Daniel brother muzingo tisatapita ku Daniel, ndifuna mundiwerengere verse sineke I don't know why. Okay, Daniel chapter 12 Daniel chapter 7 ndivani Daniel 7 mwapeza? Verse 24. Verse 24. Yeah. Kunena za nyanga 10, mu ufumu uwu udzauka maufumu 10, ndi pambuyo pawo idzauka ina, iyo idzasiyana ndi oyamba aja, nidzachepetsa maufumu atatu. 25. Tipavesa nuno akamakamba za nyanga akamba za maufumu moyo nankhanije, right? So akamakamba zono nyanga 10 zapa chirombocho zinachiteka nkhondo ndi chani? Mwana wankhosa. Nda akamakamba za chirombocho ndi chani? Maufumu adziko, right? Akamba za chinthu chimodzi. Okay, mwanjirena chirombo chapa chimuso 19 ndi chirombo chapa chimuso 17 ndi chimodzi. Fati zonse zichitira nkhondo yani? Ndi Christ Yesu. Ngati zili zosiyana ndete tifunika verse ona kuno kumapita nthawi kuliso zirombo zofanana koma zonse zichitira nkhondo. No, ndi chirombo chimodzi chimene zonse machapter awiri zichitira nkhondo ndi Christ, ndete ndi chirombo chimodzi, right? Now funso lina ano ndionera kuti no chirombo chapa chimuso 13 ndi chimuso 17 ndi chimodzi. Fati funso ili ndi ndifunika kwambiri kama mafunso onse, right? Chimuso 13 ndi 17 ndi chirombo chimodzi, right? Funso ya nkulamba ndionera no chimuso 13 chirombo chimene chili ndi mayina a mwana komanso chili ndi mitu 7. Chimuso 17 chilinso ndi mitu 7. Zonse okay, mina ndingopanga mama chawi kuti sandichedwetse wanga. Yeah, aba wano ndi pamene pali mafunso ambiri. Tikaona chimuso 13 mitu 7, chimuso 17 mitu 7, chimuso 13 nyanga 10, chimuso 17 nyanga 10. Zonse aine mayina a mwana, onse akumenyana ndi Khristu, onse dziko lapansi likusata iwo, onse akuzasowa ndi kuzabweranso. Now mfundo yofunika kwambiri zonse zikukhala mwapita ajani anthawi, right? So funso langa ndakuti no zingathekedwe kuti no zirombo ziwiri zikhale zosiyana koma zonse kumapita anthawi? No, ndi chirombo chimodzi. Okay, now tiyamba kulowa one by one kuti no chimuso 13 chirombo chimenechi ndi chimuso 17 chirombo chimodzi. So ndinofuna mwina tisanambe kulowako ndine ichi, right? Chimuso 12 akuonesa ife chinjoka amene ali ndani? Lucifer, amene akupereka mphamvu kwa chani? Kwa chirombo. Now tikaona chimuso 13 tikuona lemba la chirombo. Chimuso 14 tikalowako tizaona nawo kuti no ndi nthawi imene Yesu Khristu chimuso 14 imene akutionesano ife otsala yambeyo yake aja. Mukhale nane tiye ndimodzi. Chimuso 12 verse 17, chimuso 13 verse 1 akutonza ife Lucifer akwiya ndi otsala yambeyo yake. Nanena kuti no pali magulu atatu mu Bible, 4. Is it 4 atatu? Okay, atatu amene ali amodzi. Mboni ziwiri ndi zimene tikaona chimuso 11 zikususana ndi yani? Ndi chirombo. Kena mboni zati zikuphedwa, kena kuyesa orana akubwera. Mboni ziwirizi zikuyimira gulu lomalizira imene zichitika umboni wathunthu mapita nthawi. Tinaona kale phunziro limeneli. Chifukwa no pali mboni ziwiri zitatu munthu akufunika aphedwe amene akuyenera imfa. So chirombochi
chikufunika chiwonongedwe. So nkuona kamba za mboni ziwiri, right? So chapter 11, right? Tikabwera chivumbulutso chapter 12 akuonesa mkazi anthu a Mulungu. Kumano mapita kwenikweni sakuonanso mkazi, akuona yani kutsala mbewu yake. Mbewu ni ndani? Khristu. Kumano mbewuyo ati kutsala mbewu yani pa dziko lino. How? Yesu Khristu akhazikitsa ufumu wake pa dziko lino lapansi. Ndipo anthu amene wawa akuonesera ngati Yesu watsala mbewu yani pa dziko kudzera mu njira yanji asindikizidwa yani pa mphumi. So tikamaona otsala mbewu yake ndi anthu a Mulungu kumapita yani anthawi, right? So tikuwulirano mu chivumbulutso 15 pamene pobwera chilombocho, right? Chivumbulutso 14 akuonesa ife 144,000 chivumbulutso 14 verse 1 amene akulalika uthenga aja wa angelo atatu. Ndi zimene zimatonsa ife nano pamene Lucifer akulimbana ndi otsala mbewu yake kumapita anthawi, right? Ichi kuzakhala kuti kutembenuka pobwera 144,000 ndi chifukwa ena akuwasiya otsala mbewu yake. Chifukwa no otsala mbewu yake ndi 144,000 ndi gulu limodzi, right? Kenako chivumbulutso 14 tikuisiya tipita chivumbulutso 15. Chivumbulutso 15 pamene pabwera chani miliri isanu ndi iwiri kukonzedwa kumwamba, right? Tizalowa mu zonsezi chivumbulutso 15 zikhala ngati miliri isanu ndi iwiri kukonzedwa. Chivumbulutso 16 chichitika chani miliri ijara ikugwa. Now after miliri ikagwa chimene chimafunika chibwere china chotsatira ndi chani? Ndi kubwera kwa ndani? Kwa Yesu. Mukuona khanije chivumbulutso 15 kangoti atapha timafunika tibwere nthawi yomwe immediately chivumbulutso 19 pamene amatonesa ife kubwera kwa ndani? Kwa Yesu. Koma ayi ndithu tikukhala ngati akupanga rewind kutibweza mbuyo kayi kuzatonesa ndi chifukwa chani miliri kuti ikugwa. Ndipo pamene timabwera mu chivumbulutso chapter 17. Chivumbulutso 17 ndi pamene makhala ngati kupanga rewind ndikuti kuzatonera manekayi chilombo chikugwa chifukwa cha ichi ndakutonesa chilombocho ndi mkazi amene akukhala pa chilombo. Kena kuna kuzalowano chivumbulutso chapter 18 kutozala iferno Babula kugwa chifukwa chani chilombocho chinali ndi coalition ndi mkazi wachigololo amene zinali ndi Babula, right? So chivumbulutso 17 ndoza ife zonse zimene chilombo chikupanga ndi mkaziyo. Kenako chivumbulutso chapter 18 akutuza ife za mkazi yona Babula kugwa. Kenako akuzatibwezesa ino ifeno kumapeto kuja mtu mafuna kuja chivumbulutso 19 kenako no Yesu akubwera. So this is why chivumbulutso 13 ndi 17 ndi chilombo chimodzi. I hope utamvana zomwe ndinafotokoza amenepo. Pali funso nalo sinapitirire. Alright, ndo tizamveka tendipitirize. So brother S tikankha mafunso ajana. Chivumbulutso 13 17 ndi chilombo chimodzi. Tawerengeni chivumbulutso 15 verse 1 2 ndi chivumbulutso 17 verse 3. 13 verse 1. Ndipo ndinayimirira pa mchenga wa nyanja, ndipo ndinaona chirombo chikutuluka m'nyanja, chakukhala nazo nyanga 10 ndi mitu isanu ndi iwiri, ndi panyanga pache nduwira za chifumu 10, ndi pa mitu pache mayina a mwano. Verse 2. Ndipo chirombo ndinaonacho chinafanana ndi nyalugwe, ndi mapazi ache ngati mapazi a fisi, ndi pakamwa pache ngati pakamwa pa mkango. Ndipo chinjoka chinapatsa iye mphamvu yache, ndi mpando wachifumu wache, ndi ulamuliro waukulu. 17 verse 3. Verse 3. Ndipo ananditenga kunka nane ku chipululu mu mzimu, ndipo ndinaona mkazi ali kukhala pa chirombo chofiritsa chodzala ndi mayina a mwano, chakukhala nayo mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga 10. Verse 4. So tikaona papa tikuona tuno chirombo chichi chili ndi chapter 13 chili ndi mitu 7 mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga 10. Okay, now chirombo cha chivumbulutso 17 chilinso ndi chani? Chilinso ndi ya mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga 10, right? Chirombo chapa chivumbulutso 17 ndi mayina a mwano, right? Chirombo chapa chivumbulutso chapter 13 chilinso ndi yani? Mayina a mwano. Now pali kusiyana kumodzi pakati pa zirombo ziwirizi. Choyamba chirombo chapa chivumbulutso chapter 17 ndiyo dani chili ndi scarlet color ndi chofira, right?
chilombo chapa chimuso 17 ndi chofira. Chilombo chapa chimuso 13 sanachipase kala ina iliyonse, right? Sanachipase kala, of which titapanga assume kuti no kala yake ndi yomweyo, right? Koma chosiyana chachikulu chonena kuti no chilombo chapa chimuso 13 chili ndi cha nduwira zachifumu pa nyanga zake, pamene chilombo chapa chimuso 13 akutuza ifanano chilibe cha chilombo chapa chimuso 13 akutuza ife kuti chilibe cha nduwira. Chifukwa chani? Anafotokoza chimuso 17 chilibe nduwira ife yani ati nyanga khumizo sizinalandiribe chani ufumu wake, koma zilandira ufumu wake ola limodzi ndi chani ndi chilombo. Okay, so chifukwa chani chimuso 17 ndi chilombo chimene chili ku home, chili kuja chili ku chipululu, right? Chimuso 17 akutonesa picture ya chilombochi just before chitatenga so ufumu wake kumapeto ajani anthawi, pamene chimuso 13 akutonesa ife chilombo chili kuti chikulamula. Okay, chimuso 13 ndi mbiri ya chilombocho chikulamula kariya yonse ya chilombo chikulamula mpaka lemba ajani la chilombo, that chimuso 13. Chimuso 17 akutonesa ife mbiri ya chilombocho why chikuonongeka, so akutonesa mbiri ya chilombo kuyambira nthawi imene chili kuti chili ku chipululu kenako kumasendera mpaka nthawi imene nyanga 10 zikulandira chani mphamvu ndi chilombocho, kenako kusendera kumusi kuti chilombocho chikuzera mwa nyanga 10 chikuchita nkhondo ndi ndani? Ndi Khristu. Muona nkhani, that's why pa chimuso chapter 17 nyanga zilibe chani nduwira, pamene chimuso 13 nyanga zili ndi chani ndi nduwira. I hope makosana nawo pamveka, mfundo amene yamveka because audusa. Alright, ngabebe fuso ndete zamveka tupitirize, right? China zilombo ziwirizi zikumenyana ndi Khristu, ndete ndi chilombo chimodzi. Brother yes, tawerenga chimuso 13 verse 7 ndi 17 verse 4. 13 verse 7. Ndipo anachipatsa icho kuchita nkhondo ndi oyera mtima ndi kuwalaka, ndipo anachipatsa ulamuliro pa fuko lililonse ndi anthu ndi manenedwe ndi mitundu. Verse 17 verse 14. Verse 14. Iwo adzachita nkhondo pa mwana wankhosa, ndipo mwana wankhosa adzawalaka, chifukwa ali mbuye wa ambuye ndi mfumu ya mafumu, ndipo adzawalakanso iwo akukhala naye, oyitanidwa ndi osankhika ndi okhulupirika. Verse 15. Okay, apa pamene timavesa nawo zilombo ziwirizi zimene zikuonedwa pa chimuso 13 ndi chimuso 14 zonse zikumenya nkhondo ndi Khristu. Now nkhani ndi right, pa chimuso chapter 14 ati chilombo chichita nkhondo ndi ndani? Ndi Khristu. Okay, chimuso 13 kusiyana nkhondo chichita nkhondo ndi yani? Ndoyera mtima. Chilombo chichita nkhondo ndoyera mtima. Now okay, I think in a good drag. Okay, all right. So nimafuna nana ya chinthu ichi yet kumalayi kunoko kuli embassy ya America. Okay, dziko la Mozambique litati likathire nkhondo likaphulise ku embassy ya America ili ku Malawi, right? Ndikuti by default, okay, I think embassy ya Malawi ili ku Zambia kandi yeah, anyways tingoganiza the embassy ya ku Malawi. Okay, tingonena Germany. Okay, so chidonera yeah, tingopereka example tino kumalawi kunoko kuli ambassador wa ku America. Okay, fine, right? Zika za dziko la Mozambique zilati la zamumenya ambassador amene ndikumvulaza kudesankha, right? America itathira nkhondo yani Mozambique amene akuweka ma sanctions. Why? Ifaneno amenya munthu amene ali representative wa wa dziko la America. So pamene chinjokati chilombo chikuchitika nkhondo ndi anthu oyera mtima. Anthu oyera mtimawa ali ngati nzika za ufumu wa ndani wa Khristu.
Okay, so ngati chirombo chikuchitika nkhondo oyera mtima, ndeti by default chichitanso nkhondo ndani? Khristu. Aupa umamveka. So chirombocho chikumenya nkhondo ndi oyera mtima komanso chichita nkhondo ndi Khristu. So chirombo chichita nkhondo bwanji ndi Khristu? Chifukwa chikulimbana ndi oyera mtima. Okay, aupa umamveka makosana. Right, so ndipiteni fundo ina yofunikira kwambiri. Chimuso 17 verse 8 ndi chimuso 13 verse 8. Dziko lonse lisata chirombocho sonza ndi chimodzi. Tatiwerengeni pamene. 13 verse 8. Ndipo adzachilambira onse akukhala pa dziko, amene dzina lawo silinalembedwe m'buku la moyo la Mwana Wankhosa, wophedwa kuyambira makhazikitsidwe a dziko lapansi. 17 verse 8. Verse 8. Chirombo chimene unachiona chinaliko, koma kunalibe, ndipo chidzatuluka mphompho ndi kunka kuchitayiko, ndipo chidzazizwa iwo akukhala pa dziko, amene dzina lawo silinalembedwa m'buku la moyo chiyambire makhazikitsidwe a dziko lapansi. Pakuona chirombo kuti chili nako, kuti chinaliko ndipo kulibe, ndipo chidzakhalako. Verse 9. Right, so tikaona apapa pa chimuso 13 akutiuzira finatuno onse amene akukhala pa dziko lapansi adzamusatira iye kapena adzachipembedza, onse okhala pa dziko, right? Tikapita pa chimuso 17 akutiuzira finatuno onse okhala pa dziko azachisatira icho, amene mayina awo sanalembedwe m'buku la moyo. So chimuso 13 amene mayina awo sanalembedwe m'buku la moyo azachisata chirombocho. Chimuso 17 amene mayina awo sanalembedwe m'buku la moyo asasata chirombocho. So ndi chirombo chimodzi. Okay, tikamba za chirombo chimodzi. Terengana pamene papa chimuso 13 verse 3, 17 verse 11. So chirombo chioneka kena kuchisowa ndi kubweranso. 13 verse 3. Ndipo umodzi mwa mitu yace unakhala ngati unalasidwa kufikira imfa, ndipo bala lace la kuimfa linapola, ndipo dziko lonse linadzizwa potsata chirombo. 17 verse 11. Verse 11. Ndipo chirombo chinaliko ndi kulibe, icho chomwe ndicho chachisanu ndi chitatu, ndipo chili mwa zisanu ndi ziwiri, nichimuka kuchitayiko. Verse 12. So tikaona chirombochi chapa 13 atuno modzi wa mitu ayi inatani inapasira bala la kuimfa, right? Kena kuno bala linatani inapola, bala ikangopola dziko lonse linasata chirombochi, right? Tikapita chimuso 17 verse 11 atuno chirombochi chinalipo ndipo sichinakhalapo komanso chizakhalapo. Mwina nkhanija zimene zikutiuza ife kuti yani chirombocho chinalipo kena sichinakhalapo, kamene chirombo chinapasira bala la kuimfa kena kuchapola dziko lonse likuchisata. So ndi chirombo chimodzi. Chimuso 13 chimuso 17 ndi chirombo chimodzi, right? Fundo ina zirombo zonse ziwiri zikukhala kumapita nthawi. Yes, brother, yes, mwendifunso. About verse 7, 17 verse 11. Pakakunena kuti chinaliko kunalibe, ndi akunena kuti even is the eighth, ndi chirombocho ndi chachisanu ndi chiwiri. Paiwo wonse zikumvetsetsa kuti akutanthauza kuti chani. Okay, popo ndi yankha studying wapita kumapeto tifika kumeneko. Okay. Yeah. All right. So chirombo chikukhala kumapita nthawi. Chimuso 13 verse 15, 16
ndi 17 verse 18. Verse 15. Ndipo anachipatsa mphamvu yakupatsa fano la chirombo mpweya, kutinso fano la chirombo lilankhule, lilichite kuti onse osalambira fano la chirombo aphedwe. Verse 16. Ndipo anachita kuti onse, ndipo chinachita kuti onse aang'ono ndi akulu, achuma ndi osauka, ndi mfulu ndi kapolo, alandire chilemba cha dzanja lawo ndi pamphumi pawo. 17 verse 8. Verse 8. Chirombo chimene unachiona chinaliko koma kulibe, ndipo chidzatuluka mphompho ndi kunka kuchitayiko. Ndipo adzazizwa iwo akukhala pa dziko amene dzina lawo sinalembedwa m'buku la moyo chiyambire makhazikitsidwe a dziko lapansi, pakuona chirombo kuti chinaliko ndipo kulibe ndipo chidzakhalako. Verse 9. Alright, so tikaona apapa chilumso 13 akamba zakuti chirombo chachiwiri chinapanga fano, right, komanso chinayikanso lemba la chirombo. Tikamba za lemba la chirombo, right, ndi chinthu chakumapita nthawi mwa njira iyi. Lemba la chirombo likulumikizana ndi miliri, chifanana amene akulanda lemba la chirombo akulanda miliri. Miliri ikuchitika kena kwesa kulanda akubwera. So titaonati chirombochi chikukhala mapita nthawi cha chilumso 15, right? Pamene tikaona chilumso chapter 17 akutoza ife no chirombocho chinatuluka kuphompho ndipo chichipita kuti kuchiononge ku perdition. Chionongeko ndiye kuti no chirombo chiwonongedwa nthawi yake itiyo mapita achani anthawi, right? So tonana tuno ngati tinganena tuno chilumso 13 ndi chirombo china, chilumso 17 ndi chirombo china, ndiyoti pakhala povuta chifukwa no zirombo ziwiri zonse zikuchitika kumapita achani anthawi, zikupezeka kumapita anthawi. So funso ndila kuti kodi kuzakhala zirombo ziwiri zonse pamodzi kumapita anthawi? No, ndi chirombo chingati chimodzi. Okay, now tikamapita kumapita anthawi muona chifukwa chani anthu amafuna atino chilumso 13 17 zikhale zirombo ziwiri. Chifukwa pali vuto lalikulu limene limakhalapo tikamvetsa tino chilumso 13 ndi 17 ndi chirombo chimodzi, pali vuto lalikulu limene limabwerapo. Okay, now chilumso 11 ndi 17 ndi chirombo chimodzi. Okay, tererengeni chilumso 11 verse 7 ndi chilumso 17 verse 8. 11 verse 7. Ndipo pamene zidatsiriza umboni wawo, chirombo kutuluka mphompho chidzachita nazo nkhondo, nichidzazilaga nichidzazipha izo. 17 verse 8. Verse 8. Ndipo chirombo chimene unachiona chinaliko koma kulibe, ndipo chidzatuluka mphompho ndi kunka kuchita izo. Ndipo adzazizwa iwo akukhala pa dziko amene dzina lawo sinalembedwa m'buku la moyo chiyambire makhazikitsidwe a dziko lapansi, kuona chirombo kuti chiliko ndipo kulibe ndipo chidzakhalako. So titaona no pa chilumso chapter 11 chirombo chituluka kuti pompo. Pa chilumso chapter 17 chirombo chituluka kuti pompo, right? So tapanga tai chilumso 13 17 chilumso 11 13 17 19 chirombo ndi ngati ndi chimodzi. Okay, chikupanga apiye
in different times. Chimuso 11:17 ndi nthawi imene chituluka kuphompho. Kuphompho ndio tino pa nthawi yoti palibepo chani, palibepo chiyembekezo. Chimene chikusatira ndi chiwonongeko chabe, right? Chimuso 13 ndi career ya chirombocho kufikira nthawi ya lemba la chirombo. Pamene chimuso chapter 11 ndi 17 ndi career ya chiromboyo kufikira nthawi imene chikuwonongedwa. Chivumbulutso 19 ndi career ya chirombocho pamene chikuwonongedwa. Ndibwerezanso. Chivumbulutso chapter 11 ndi 17, right? Ndiyambire 13, fati 13 limene imayamba, tikamona mufumu wa chirombo, right? Chivumbulutso 13 ndi pamene atifotokoza za chirombo mwaphumphu mu history ya lemba ya chirombo. Fati chivumbulutso chapter 12 ndi 19 ndi history ya chirombo, right? Ufumu wa Satana. Chivumbulutso 13 ndi mbiri ya chirombocho pamene chikulamula mpaka lemba la chirombo lakhazikitsidwa. Kukhazikitsidwa kwa lemba la chirombo. Chivumbulutso 13 imeneyo, right? Chivumbulutso 17 ndi 11 ndi career ya chirombocho pamene chikukaonongedwa. Ndi career yonse ya chirombocho akuonesa pamene chikukaonongedwa. Pamene chivumbulutso 19 ndi career ya chirombocho pamene akuchiwononga tsopano. Okay? Penapo akuonesa ulamuliro wake mu nthawi ya lemba la chirombo kufikira lemba la chirombo. Penapo akuonesa mmene chikuchitira mpaka kufikira point yowonongedwa. Kenako kuonesa mmene chikuwonongedwa. Okay? So kuphompho ndikuti no chikutuluka kuna palibepo chiyembekezo china chilichonse, koma chotsatira yake nchoto chitani chiwonongedwe. So chivumbulutso 11, 13, 17, 19 akamba za chinthu chimodzi, beast, chirombo. Okay? Now tifunika tipange compare chivumbulutso 12, 13 ndi 17 kuti nzimveke bwino, right? Anthu ena amabwera kunena okay, chirombo chimayimira chani? Ufumu. Ndiye kuti chivumbulutso 12 akamba za Roma. Kumano izizi zimakhala munthu akufuna asusane ndi Bible akuonjezera msopano. Okay? Pavese tiaterengeni chivumbulutso 12 verse 3. Chivumbulutso 12 verse 3 atiya. 12 verse 3. Ndipo chinaoneka chizindikiro china mmwamba. Taonani, chinjoka chofira chachikulu chakukhala nayo mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga 10 ndi pamutu pache nduwira zachifumu zisanu ndi ziwiri. Verse 4. So ichi ndi njoka, uyu ndi Satana. Now chimene ndingakuwuzeni chinthu ndi ichi, right? Yesu Khristu, okay, amaoneka ngati nkhosa? Ayi. Kodi Yesu Khristu amaoneka ndi maso 7 ali ndi nyanga 7? Ayi. Nanga chifukwa chani pa chivumbulutso 5 verse 6 akuti ife tinaona mwana nkhosa pakalekati pa mpando wachifumu ukhala ndi maso 7, nyanga 7 zimene zikuyimira mzimu wa Mulungu umene kutumizidwa pa dziko lapansi? Ndifana akunena choncho chifukwa akufuna ationese ife ufumu wa ndani? Wa Khristu. So akumuonesa Yesu Khristu ngati yani? Chirombo. Aho pamveke Yesu Khristu akulamulira mu njira yotani? Akulamulira kudzera mwa mzimu wake. Sizoti Yesu amaoneka choncho, ayi. Chivumbulutso chapter 12 verse 3 akutionesa ife Lucifer. Lucifer chinjokacho. Chinjoka ichi ndi chani? Mitu 7. Chini chani? Nyanga 7. Chiso ndi chani? Nduwira 7. Ndiye kuti chani? Ndiye kuti apopo ndi description ya Lucifer mmene ufumu wake umatani umayendera. Ufumu wake ndo chani? Ndo dziko lino la chani? Lapansi. Aho pamveka. Ndifukwa chani? This is why munthu akamba kuwonjezera mu Bible zimabalika. Andifana anthu ambiri amanena kuti chivumbulutso 12 ndi Aroma pamene pamakhala vuto. Ifano chivumbulutso 12 si Aroma yayi. Yes, Lucifer akugwesa ntchito Herod kupanga persecute Yesu. Yes, Herod anali contract king, anali mfumu yoyembera ndi Aroma,
Kumano Lucifer akugwisa ntchito Aromawo sizithandiza no Lucifer ndito asanduka Aroma kapena Aroma asanduka no. Awupamveke bwino, right? So iyi ndi description ya Lucifer, ufumu wake. Okay? Tikaona china isi chimene chikuoneka chonchi, chimene ndi ufumu wa ndani wa Lucifer. Chimozimozi tikaona anthu muchivumbuso amene ali ndi mzimu wake, right? Tikamakamba za 100,000 amene akusindikizira, tikamakamba za mboni, tikamakamba za otsala mbewu yake, amenewo ndi ufumu wa ndani wa Khristu. Tikamakamba za chirombo cha mitu 7, tikamakamba za chirombo cha nyanga 10, tikamakamba za chirombo cha nyanga ndi nduwira, nditapo kuti ukamba za ufumu wa ndani wa Lucifer wanunso pano. Haupo pamveka makosana, right? So tikamazafika no chimuso 13 ino verse 1 tinawerenga kale so sitiona apa pamene tikuona no chirombo cha mitu ingati 7, nyanga zingati 10, komanso nduwira payani pa nyangazo. Mukuona nkhani ichi ndeti chirombo ichichi, why is it kuti chirombo ichi kufanana ndi Lucifer? Chifukwa chirombo ichi ndi extension ya ndani ya ufumu wake pa dziko lapansi. Okay, so nyanga 10, nduwira pa nyangapo, komanso mitu 7 ndi chirombochi. Apa ndachita kuzati ndi chirombo. Zimenezi ndi extension ya ufumu wa Lucifer pa dziko lapansi. I don't know ngati ndikudrag apa fane kunokonene ndikuchita ona ndikudrag, koma I hope mfunde pa chimuso 15 yamveke. So I see how drag, okay. Oh, okay. How wonderful. Right? So, titavesa no chimuso 13. Verse 1 ndi 2. Akuruza ife za chirombo. Tamvana menepe? Tikamakamba za Yesu Kristu, nyanga 7. Maso angati 7, right? Tikamazafika pa otsala ambewu yake. Ndiyoti anthu awa akuonesa extension ya Yesu Kristu, ufumu wake. Chinjoka nyanga mitu 7, nyanga 10, nduwira 10, chinjoka chimenecho kena kuzabwaso chirombo. Mitu 7, nyanga 10, nduwira 10, ndiyoti no chirombochi ndi extension ya ufumu wa ndani wa Lucifer. Apopo I think alesa amvesesa makosana. So tikupitiriza, tikubwera nokuja chimuso chapter 17. Tawerenga ni chimuso 17 verse 3 brother man. Okay, ati nawerenga kale. So maveso anawerenga kale tifanya cha nthawi ndi zingofuruko. So okay, werengani kumawerengani verse 3 pali mfunde naye. Verse 3. Ndipo ananditenga kunka nane kuchipululu mu mzimu, ndipo ndinaona mkazi ali kukhala pa chirombo chofira chodzala ndi mayina a mwano, chakukhala nayo mitu 7 ndi nyanga 10. Yeah, so kuchimuso 17 akumuonesa iye chirombo nosopana. Chili ndi zomwe zija, chili ndi chani? Mitu 7, nyanga 10. Kumana apapa chimene chilibe ndi nduwira, anina fotoza kale ifaya ni chilibe nduwira, right? Ndi chirombocho pamene chili mu chipululu. Ndi kaleya yomwe ya chirombocho kumana pa nthawi chalo wano mu state yake ija yobisika ija, imene mutu wapereka abala kwa imfa, right? Chili mu state ya wilderness, right? Chirombo chichi, right? So mukaonasa papa ndi extension ya ufumu wa Satana fayani. Chilisho ma descriptions za Satana aja. How? Mitu 7, komanso yani nyanga 10. Ndeti pamene tayona papa ndi extension ya ufumu ya ndani wa Lucifer. So tikaona ufumu umene ukukhala ndi ma characteristics oneka ngati a Lucifer, ndeti imeneyo ndi extension kapena fullness of extension ya ufumu wa ndani wa Lucifer. Just as osala mbewu yake ndi extension ya ufumu wa Kristu Yesu. 144,000 amene asindikizidwa pa mphumi, amene ali ndi dzina la Atate pa mphumi, ndi extension ya ufumu wa Kristu. So ichichiso chirombochi ndi extension ya ufumu wa ndani wa Lucifer.
apa pamene tiyamba nomvesesa kuti no tikamakamba za chinjokacho chili ndi mitu 7 chirombo chapa chimuso 13 17 zinso ndi mitu ingati 7 ndi ufumu umodzi umene upanga carry out extension ya ma principles kamene ndondomeko ufumu andani wa Lucifer zonse zini nyanga chani 7 ngumalizisa chonchi kunena kuti Lucifer mitu 7 nyanga 7 ndiwira 10 ndi wofira, right? Ati chinjoka chinayi chofira. Tikapita chimuso 13 chimozimozi zonse mitu 7 nyanga 10 ndiwira 10 komana papasana tipasekala yake koma tithu apanga aswi muti ndi yomwe. Okay, why tikaona pa chimuso chapter 13 chilombo chichikulamula. Why is it pa chimuso chapter 13 chilombo chichi ndi ndiwira 10? Ifana na kuti akutuza ifana no chinjokacho chinapereka kwa chilombocho mphamvu mpando wake ndi ulamuliro. Mwaona ndio ifana no chilombo zonse zikulandira kwa chinjoka ndio chilombo chifana na 100% ndi yani ndi chinjokacho. Pamene tikamazafika pa chimuso chapter 17 ni chilombo chomwecho pokumane chili kuti chili kuchipululu mwanjena chilibe mphamvu yake yonse nikona chilibe yani ndiwira mwanjena sichikulamula chili kuchipululu. Okay, so abumpa pamene tawuvesesa why zimafanana zinthuzi ifana nthena amafuna umabwera ndi inayo nena kuti chimuso 12 ndi Aroma kuti chani pakhale ishonado after Aroma mphamvu yana apasa kwa ndani kwa chilombochi ndeti chilombo chimazasimika no mpingo nezo ndi zimene zimazasokoneza anthu pamene chimuso 12 ndi chilombo chinjoka amene isarama chimuso 13 ndi kale yonse ya chani ya chilombo, right? Now apapa tikamakamba za lemba la chilombo. Lemba la chilombo ndi chiyani? Okay, tatengeni chimuso 17 verse 16. Verse 16. Ndipo nyanga 10 unaziona ndi chilombo izi zidzadana ndi mkazi wachigololo nizidzamukhalitsa wabwinja wausiwa nizidzadya nyama yace nizidzamupsereza ndi moto. Verse 17. Yeah, so tikama forokoza nkhani anthu ambiri amafuna kumanena kuti okay chilombo chache 4 chimene anaona Daniel pa chimuso chapter 7 ndi exactly chimene akuona Yohane mu chimuso 13. Komano mafunso anga ndi awo chilombo chomwe anaona Daniel pa chimuso 7 chache 4 chicha ndi chilombo chimene akuona ndani akuona Yohane chimuso 13 pali kusiyana kwa ukulu chifukwa pa Daniel chapter 7 pali zilombo 4 kina pali ufumu andani wa Kristo, right? Ngati mafumu 5 total. Okay, so ufumu ena yonse akuyika ngati chilombo chake mpaka kumapeto pamene pa chimuso chapter 13 chimene chichitika ndichi akuonesa Satana. Okay, akupereka mphamvu kwa chilombo and chilombocho ndi kariya yonse ya maufumu a Lucifer mpaka kumapita nthawi. Tikamakamba za chilombo ndi maufumu onse a Lucifer mpaka kumapita achani anthawi. Nikona zinthu zina munthu ukamba kumangonera ichi tona ichi ndichi mumabalika fana pa chimuso Daniel chapter 7 panali nyanga 10 zimene zinatuluka kuchani ku Western Rome. Tinozenebe nyanga 10 zinatuluka ku Western Rome, zitatu mwa izo zinagonjesedwa ndika nyanga kang'ono mwanjirena tikaphatikiza nyanga zonse zingati 8 pamveka menebe Daniel 7. Tipite ku chimuso chapter 13 ndi chimuso chapter 17 akutiza ifeto pa nyanga 10. Now usalanga ndinena kuti ngati muona ali nyanga za pa chimuso 15 ndi 17 ndi zomwezi za chimuso ndi zomwezi za pa Daniel 7. Sizingakhale choncho chifukwa pa Daniel 7 nyanga zimene zikusala ndi 7 za original 10 ndi 1 more yakanyanga kang'ono nditi pamodzi ndi 8 sizinakwana 10 yayi. Pa chimuso chapter
chapter 17 ndi mu chapter 13 pali nyanga 10. Nyanga 10 zili payani pa chilombochi. Andi pa mu chapter 17 atiululira kunena kuti no, nyanga 10 sizinalandire ufumu wake. Okay, brother man, tawerengeni pa jana apa tafika pa Daniel. Okay, mupite pa mu 17 yomwe mafikapo. Okay, Yeah, 17. yeah, ndimafuna muwerenge verse 12 ndi 13. Chimbuso 17 verse 12 ndi 13 tawerenga. Verse 12. Ndipo nyanga 10 una ufumu 10 amene sanalandire ufumu, koma analandira ulamuliro ngati mafumu ora limodzi pamodzi ndi chirombo. 13. Iwo ali nawo mtima umodzi ndipo apereka mphamvu ndi ulamuliro wawo kwa chirombo. Verse 14. Yes, so chirombo chapa chimbuso 17 anthu amene akuchiona Yohane ati chili kuchipululu mwachina sichikulamulira. Mu chimbuso 17 imene Yohane akuchiona akuyamba kuchiona chili kuti chili kuchipululu. Kenako akuzaona kuti no pa chirombocho pali nyanga chani 10. Now akuti nyanga 10zo sizinalandire yani ufumu, koma zinalandira ufumu pamodzi ndi yani ndi chirombo. Mwachina pamene chirombo cha chimbuso 17 ndicho zamba kulamulira, pamene nyanga 10 zikutani zikuzakhazikisa. Right, which means we now know nyanga 10zo si zimene zili pa Daniel chapter 7 ndizosiyana. Nyanga 10 izi ndi zimene zikuzabwera kumapeto kwa nthawi pamene chirombo chikuzalamulira mu nthawi yoti pabese chiyembekezo. Nyanga 10 izi zikuzayima pamodzi ndi chirombocho pamene chirombo chikutuluka mphompho. Okay, now let me give timeline ndiye mundifunsa mafunso amene mungandifunse. Chimbuso chapter 13 nane ati ndi chirombo chimene chituluka kumadzi. Ndikaliya yonse ya chirombochi mpaka na pamene chikuzakhazikisa lemba la chirombo ndine lionyenga. Chimbuso 13 chirombocho mpaka na lemba la yani la chirombo. Okay, ndi nthawi iti pamene tikunena kuti no chirombo chikutuluka kuphompho. Kuphompho means palibepo hope. Ni nthawi iti pamene dzuka pasisa khapilo libidetu hope. Ni nthawi ya close of probation pamene chisomo chatha. So pamene ozere mpaka lemba la chirombo, pamene anthu akuyikira lemba la chirombo ena akusindikizira period imene ikazati yatha aliyense padzuka lapasi apanga decision, ndi pa nthawi imene chirombocho chikuzatuluka kuphompho. Mwanjira chirombo chituluka kuphompho pamene dziko lino lapasi lafika pa nthawi yoti libe chiyembekezo. Pamene tikuzaona nyanga zingati nyanga 10. And nyanga 10 zikazatuluka pa nthawi imeneyi ndi nthawi imene chirombo chikuzaonesa its full extent. Why? Chifukwa chirombochi chikuzadana ndi chani. Tinaona verse 17 verse 16 chirombo chikuzadana ndi chani ndi mkaziyo ndikuzamuononga. Tikaona principle ya Lucifer. Principle ya Lucifer ndi munthu athu akhala abwino popanda ndani popanda mzimu wa Mulungu. Tikuona nkhaniche. So all along mu career ya chirombochi chakhala chikupanga coalition ndi zipembedzo zabodza. Yeah, even mpaka kufika nthawi ya lemba la chirombo zipembedzo zabodza zakhala mu coalition. Yes, kumano pamene chisomo chatha, pamene dzuka lapasilangana chisomo cha Mulungu, anthu a Mulungu achilandira, right? Ikuzafika nthawi yonena kuti kuphompho kupangira create fire dzuka lapasi lakanenatu chisomo cha Mulungu. Pa nthawi imeneyi ndi pamene tikuzaona dziko lapasi kuzasinthiratu kuti no chirombo chituluke in its final phase. Pamene pabwera nyanga 10. And pamene pabwera nyanga 10 ndi final phase ya chirombo. Chifukwa chirombochi chizadaniratu ndi chipembedzo china yonse kachaboza choona chizaononga zonse. Ndipo pamene tikuzaona chiwonongeko cha zipembedzo zonse zabodza pa dziko lino lapasi. Apa pamene tikuzaona chiwonongeko chonse cha zipembedzo zabodza pa dziko lapasi. And this phase ni nthawi imene kubwera nyanga 10. Nkonaona kuti chirombo chizatuluka kuphompho
ndio tino palibenso hope ina iliyenso inepo apo chopanga wipe out china yesu chokhuza mulungu kandi false religion ichoke basi, right? So nkona nato chimuso 13 ndipangana lemba la chirombo. Chimuso 17 ndichokera pamene lemba la chirombo akhazikisida kufikira nthawi imene kumapetopeto kwenikweni imene ili fullness ya ufumu wa ndani wa Lucifer. Lucifer yakufuna Joseph knowledge ya mulungu utakhala wabwino kupambana nani? Kupambana mulungu. Anyways, ngati pali funso tafunsani makosana. So apa pana ifunso no mark of the beast. So tikamakamba za lemba la chirombo singakhale chinthu chokhuzana ndi chani ndi chipembedzo. Chifukwa lemba likupanga belong kuchani? Ku chirombo. Ndi lemba la chirombo osati lemba la nzimayiyo. Pajawo chirombo chimemera yani? Chirombo chimemera yani? Ufumu. So ndi lemba la ufumu chirombocho. Okay, right. Okay, I think we'll go to figure. Okay, nzabweleraso. Okay, so right, I think we'll go to bwelerawo. Okay, I think we'll figure out. Okay, so tikamene za description kodi chirombo ndi chani. So apa tifuna tiyambe kumasulirano one by one. Miru 7, nyanga 7, ndiwira 10 zikuthandiza yani. So mu previous lesson tinaona NIV, NASB, Message Bible, right? NET tinaona na kuti pali mfundo ena imene Bible ajewa DKJV inapanga miss. Mfundo imene ndi Chimuso 12 verse 18 imene ili mu English translation. Kumano NIV mfundo imene anayika pa chapter 1. NASB mfundo imene anayika chapter 1. Message Bible MSG mfundo imene anayika Chimuso 15 verse 1. So ndiwerenga papa akuti yani Chimuso 12:17 amakamba chinjoka chinakuya ndi osala mbewu yake ni chinachoka ndikachitika nkhondo ndi otsala ambewu yake amene asunga malamulo a Mulungu ndikukhala umboni wa Yesu Khristu. Kena kuno pamene nkhani kuti ikubwerano pamene pawo so ndiwerenga NET akuti yani ndipo chinjokacho chinayima pa mchenga wa pa nyanja. Verse 13, chapter 13. Ndipo ine ndinaona chirombo chotuluka m'madzi ndipo chinakhala nazo nyanga 10 ndi mitu isanu ndi iwiri. Ndipo manyangazo panali ndiwira zachifumu 10. Ndipo pa mitu yake panali mayina a mwana. Ukuona nkhanicha. So ndi chirombo chikupasira chikuchusira madzi ndi yani ndi chinjoka. Pachichewa DKJV ananena no ineyo ndinayima pa mchenga wa nyanja. Context sikumveka chifukwa yani chinjoka chikuwa chita nkhondo kena kuti anakayima pa mchenga wa nyanja. No. Chinjoka chakuya ndi osala mbewu yake chikuwa chita nkhondo ndi yani chinjoka chero chikuwa chita nkhondo ndi yani ndi osala mbewu yake. Chinjoka chimene chofunika chikayime pa mchenga wa pa nyanja. Umeona nkhanicha. So tena amene kuona tikamaona pa Chimuso 13. Chimuso 13 ndi history ya mafumu osandani a Lucifer. Okay? Tikamaona kuyambira china Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome, chani zonsezi zinachitika ndithu ku mbali imene. So tikamakamba tuno Babylon alamula dziko lonse lapansi kumene timayang'ana tikamakamba zodala Greece, Rome, chani biblical world ndi ku Egypt. Tikamaona ku Egypt uko, right? Tikamaona Roman Empire inagonjetsa achina Greece ndetu ni mbali ya Europe kumeneko. Inagonjetsa kwa achina Babylon kumeneko ku Iran. So tikamaona achina Babylon, Abidia, Assyria, Egypt zinalamula dziko lonse lapansi zimatimakamba gawo limodzi la Africa kuntundako. Kuntunda kwa Africa, ku Europe, ku Asia. Right? Malo atatu amacontinents atatu ndamene tikamati mafumu a Satana analamulira ndikumeneko. Africa kuntundako, Asia komanso ku Europe.
okay, kumene ndi kumene kumachitika ndithu mafumu atatu. So tikamanati zirombo zinatuluka m'madzi, madziwo akuyimirira ukuku kumene kuku Africa, Europe, Asia, kumene kuku timene tikamati chirombo chinatuluka m'madzi tikukamba ukuku. So tikamakamba zeno chirombo chituluka m'madzi tikukamba kuti chinthuchi chikutuluka in that part of the world which is concentrated ndi anthu, old biblical world, right? Brothers, that is segment about Daniel 7 verse 2-3, ndi mu 15 verse 1. Daniel 7 verse 2. Verse 2. Danieli ananena nati, ndinaona masomphenya anga usiku, taonani, mphepo zinayi za mlengalenga zinabuka pa nyanja yayikulu. Verse 3. Ndipo zinatuluka mnyanja zirombo zazikulu zinayi zosiyanasiyana. Then Revelation 13 verse 1. Verse 1. Ndipo ndinayimirira pa mchenga wa nyanja, ndipo ndinaona chirombo chikutuluka mnyanja chachikulu, chakukhala nazo nyanga 10 ndi mitu 7, ndi pa nyanga zace nduwira zachifumu 10, ndi pa mitu pace mayina amwano. Yeah, so apapa pamene tikumvesana kuno akamakamba zokuti no chirombo chituluka m'madzi, ndikuti madziwo chituluka in this part of the world, malo awa Africa, Asia, Europe. Tikamakamba madzi, tikamati madzi akuyimira anthu, manenedwe, mitundu, etc, tikukamba malo awa. Okay, anditolenga vesi yake imene imatikulira kuti madzi ndi chani. Tonana apa pamene pafunika pakhale nzeru. Brothers, mundiwerengere machapter, koma musanawerenge mareka ndipange comment apapo. Pa Daniel 7 pali zirombo 4. Koma pali mafumu 5. Wachi 5 ndi ufumu wa Khristu. Zirombo 4 zizituluka m'madzi. Chamba ndiya Babylon. Babylon inatuluka kuti Asia, right? Ahereni, Amidi ndi Aperezi anatuluka so mbali ya Asia koma analamula koseka, right? Ahereni, Greeks anatuluka kuti ku Europe, right? Analamulira koseka. Aroma anatuluka kuti, right? Romans, I think, also part of Europe somewhere there, right? Analamula so kosi. So akamanda ndi zirombo 4 zinatuluka madzi, ndi malawo khawo. So mu prophecy likamakamba za madzi tikutanthauza the old biblical world. So kaliya ya chiromboyi ikhala concentrated ku Europe, Asia, North Africa, right? Largely kumene kuku, largely ku Europe. Tikamakamba za chirombo, especially Daniel 7 pamene akamba za chirombo chakumapeto, tikamasafika pa chirombo chapa chimuso 15 verse 1 akamba tinacho chituluka madzi. Mwanjinena chirombochi power yake concentration ili kuti ili uko komweko malo mukhawo tilimo zenebe. So akamasa akamba zino pa chirombo china chimene chituluka pa nthaka osati madzi, ndeti chirombocho tichipange expect to sichituluka uku, sichituluka ku Africa, sichituluka ku Europe, sichituluka ku Asia, chifunika chituluke ku the new world imene mu Bible sala yapange concentrate on. So nenilonyenga sangakhale chirombo chimene chikutuluka ukuku. Hope pamveka makosana. So tikamakamba za madzi tikuthandaza kuti yani. Teteni pa chimuso chapter 17 verse 1. Mundiwerenge chimuso 17 verse 1, 3 ndi 18. Verse 1. Ndipo anadza mmodzi mwa angelo asanu ndi awiri akukhala nazo
mbale zisanu ndi ziwiri nalankhula ndi ine nanena, idza kuno ndidzakuonetsa chitsutso cha mkazi wachigololo wamkulu wakukhala pa madzi ambiri. Verse 3. Ndipo ananditenga kunka nane ku chipululu mu mzimu, ndipo ndinaona mkazi ali kukhala pa chirombo chofiiritsa chodzala ndi mayina a mwano, chakukhala nayo mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga khumi. Verse 18. Ndipo mkazi unamuonayo ndiye mudzi waukulu wakuchita ufumu pa mafumu a dziko. Yeah, I think verse 17 ndimene tifuna tisate kwambiri. Ati mkaziyo ndi chani? Ndi mudzi waukulu umene uchita ulamuliro pa chani? Pa mafumu a dziko, right? Okay. Tandiwerengeni pa verse 15, brother. I don't know why sineke pa verse 15. Zamanyazi. Tawerengani verse 15, brother. So 17 verse 15. Yeah. All right. Verse 15. Ndipo ananena ndine, madzi udawaona uko akukhala mkazi, madzi udawaona uko akukhala mkazi wachigololo ndiwo anthu, ndi makamu, ndi mitundu, ndi manenedwe. Verse 16. Yeah, so apa pamene pakumveka kunena kuti no ali mkaziyo akukhala pa madzi achani ambiri. One, yeah? Mkazi akukhala pa madzi ambiri. Komano akuzati no komano mkaziyo akukhala pa yani? Akukhala pa ya pa chirombochi. Okay? So tiona nawo kuti no zirombo zizuluka pa madzi. Mkazi akukhala pa yani? Pa madzi. Maso mkazi akukhala pa yani? Pa chirombochi. Right? Tiona nawo kuti no chirombo ichichi chili ndi mitu isanu ndi iwiri. Mwanjira ina tiona nawo kuti no chirombochi chikuyimira zipembedzo zabodza. Now anthu ambiri athu anati kodi kuti chani simesa mkazi akuyimira ndati mpingo wake ndi kuti umene uli mzinda waukulu. Now funso langa ndilonena kuti no tikapita chivumbulutso tifuna tivisise chinthu chimodzi. Right? Mkazi yoyo akuyimira Babulo. Tizaona chapter yake. Komano chimene ndingakuze ndi ichi. Babulo mu chivumbulutso 17 ndi 18 akuyambira ngati ndi mzinda. Ngati utha uchita kuloza chonchi. Komano Israeli nano anthu a Mulungu nawonso akuyambira ngati yani? Ngati mzinda. Tikapita chivumbulutso 19, tikapita chivumbulutso chapter 20, chivumbulutso chapter 21, anthu a Mulungu nawonso akuyambira ngati mzinda. And actually Yesu akunenera kuti iyeyo ndi amene akukwatira chani? Yerusalemu. Na funso ndira kuti kodi Yesu akukwatira Yerusalemu kapena Yesu ndiye mutu, ife ndiye thupi lake. Tivesana tuno Yerusalemu akuyimira anthu ake a Mulungu. Ndipo anthu ake a Mulungu akuyambira ngati mzinda. Ara mzinda ndi wagolide, uli ndi zipata 12, uli ndi chani. Ndi chifukwa chani? Akuakamba anthu a Mulungu ngati ndi mzinda. Kena akuyamba nokulowa mu description a mzindawo ngati mzindawo ndi komano mzindawo ukuyimira chini ukuyimira yani? Ukuyimira anthu a Mulungu. So tikamakamba za Babulo ndi mzinda. Komano ndi mzinda tithakulo zati ndiwo kapena wo. No. Babulo ukuyimira mzinda kapena ukuyimira anthu amene sakusata ndani? Sakusata Khristu. Ukuyimira zipembedzo zonse zabodza. Even zipembedzo zina zimene zili mu Khristu zimazitcha Khristu komano sizikusata ndani? Khristu. Sizve ndi yani? Ndi Babulo. And zipembedzo zimene zizitona nawo kuno zikupanga exist alongside chirombochi. Okay? So zipembedzo zabodzazi ndi zimene zikupanga exist alongside yani? Chirombochi mu kariya yake yonse. Okay? So ndipitiriza. So tikamakamba za chirombo tikukamba za maufumu onse a Lucifer. Right?
So 10 tioneni pamenepa. 10 tioneni pamenepa. Chimoso 17 verse 8 9 10. Brother, tatoelengere chimoso 17 9 ndi 10. So tofuna ndona tuno mitu imene ikimira chani. Okay? Chimoso Verse 17 8 9 mpaka na 10. verse 8. Chirombo chimene unachiona chinaliko koma kulibe, ndipo chidzatuluka mphompho ndi kunka kuchitayiko, ndipo adzadzizwa iwo akukhala pa dziko, amene dzina lawo sinalembedwa m'buku la moyo chiyambire makhazikisidwe a dziko lapansi. Pakuona chirombo kuti chinaliko ndipo kulibe, ndipo chidzakhalako. Verse 9. Pano pali mtima wakukhala nawo nzeru. Mitu isanu ndi iwiri ndiyo mapiri asanu ndi awiri amene mkazi akhalapo. Verse 10. Ndipo ali mafumu asanu ndi awiri, ndipo ali maufumu asanu ndi awiri, asanu adagwa, imodzi iliko, inayo sinadze, ndipo pamene ifika iyenera iyo kukhala kanthawi. Verse 11. Yes. All right, that's what was. So ababa pamene tifati amene kuiona nkhani ichi. So akuti yani? Ali chirombocho chidzatuluka kuphompho. Okay? So chikatoka kuphompho ati dziko losereza nani lizachisata. So tinaona kale tuno chimoso 13 bikale ya chirombocho mpaka kukhazikisa kwa lemba la chirombo, right? Chimoso 17 kwambiri kupanga focus close of probation. Maso kupanga focus munthu amene chirombo chisulutana siyo lamulo. So ababa akuruza femene chirombo chikuzabwera nthawi ya close of probation, right? Araba pali nzeru amene ati mitu isanu ndi iwiri ikuyimira yani mapiri 7, right? Mapiri 7 akuyimirira ndi mitu isanu ndi iwiri, andi mkaziyo akukhala payani pamene popo. Tikuona nkhani. So mkazi wakhalira akamakwera chirombo chowakhalira payani pa mitu isanu ndi iwiri. Tikuona nkhani. So mkaziyo wakhala pa mitu isanu ndi iwiri. Apa pamene pamakhala novuto unoti kamama ukuona ngati mkazi akuyimira mpingo inayi umene tingauloza umene uli mzinda. Chifukwa chani? Tiona pa verse 10 akuti yani apa pali ya mitu isanu ndi iwiri. Verse 10 imene ili cha mapiri asanu ndi awiri, right? Ndakutuza for yani. Oh, okay. Okay, ndikuibwereza so verse. Sorry. Right? So not no. Pali maufumu angati 7. 5 agwa. Modzi ali wina sanadani sanawe. Ndipo akabwera apiza kanthawi kochepa. So akuti masola nawo tuno pali mitu isanu ndi iwiri imene ikuyimira mapiri asanu ndi awiri, right? Mapiri ndi asanu ndi awiri tikazenga zinthuzi zikuyimira ya maufumu asanu ndi awiri. Okay? So ningowerenga NLT ndimene ena ndithandiza mbiri kuvesa nkhani. Muwerenga mu New Living Translation verse chapter 17 verse 9 amara no. Tamvesanishi. Mapiri mitu isanu ndi iwiri yapa chirombocho ikuyimira mapiri asanu ndi awiri pamene nzima yakulamulira. Zikuyimiriranso maufumu asanu ndi awiri. So tikamakamba za maufumu asanu ndi awiri, mapiri asanu ndi awiri, mitu isanu ndi iwiri ndi chimodzi. Koma zili payani pa chirombocho. So tikayona ndandanda wa nkhanizi, mkazi akukhala pa madzi ambiri 1, mkazi akukhala payani pa chirombo 2, mkazi akukhala payani pa mitu isanu ndi iwiri. Mukuona nkhaniche? Mukuona nkhaniche? So mkazi akutuze feyani ndi mzinda waukulu umene ulamulira payani pa dziko, right? Kumano madzi akuyimira yani anthu maneneri ndi zina zotero, right? So tikaona nkhani bwinobwino tikati tizukute bwinobwino tionana tuno mkazi wakhala payani pa madzi ambiri 1, mkazi wakhala pa chirombo 2, mkazi wakhala paya pa mitu isanu ndi iwiri, right? So titaona tuno pamene wakhala mkazi kuti wakhala patatu, wakhala pa madzi, kena wakhala pa chirombo,
kena wakhala pa miliri isanu ndi iwiri kapena zonse ndi zimodzi. Tona no miliri isanu ndi iwiri ndi mafumu angati? Asanu ndi awiri. Mwaona nkhani miliri isanu ndi iwiri mafumu asanu ndi awiri. Ufumu umakhala yani ndi anthu ambiri. Nkona mkazi kukhala pa miliri isanu ndi iwiri akhalanso yani pamadzi. Mwaona nkhani so tithayilumiza tino mkazi ndi amene wakhalapo pa kariya yonse yani ya chiromboyi. Mu maufumu onse 7 amene chirombochi chinapanga exist as, mkazi wakhalapo. Tikuona nkhani so mkazi wakhala pa mitu isanu ndi iwiri. Mwanjinena kariya yonse ya chiromboyi mkazi wakhalapo. Nikona tikati timvesera chimene yocho nditi tichichosa mitu mwathu kumene roke nditi mkazi nditi ni mpingo wakuti no mkazi si mpingo wakuti. Mkazi ndi system yonse ya chipembedzo yabodza kuyambira kariya yonse ya chirombochi mpaka kumapita achati anthawi. Okay, teni tione nkhani. Now tikamakamba za chirombochi chini mayina a mwano umayimbira chani? Okay, tikufuna timvesese kuti mwano ndi chani. Kodi chirombo chingachite bwanji mwano? Okay brother, taterengeni Yesaya 36 verse 13 mpaka na muziona mavesi Mungu alenga nchichewa. Yesaya 36 ndi Yesaya 37 verse 3. Mungu alenga nchichewa. Yesaya 36 verse 13 kuzadumpha kenako 18 mpaka na 20. 13 kudumpha 18 mpaka na 20 ndi mulengaso 37 verse 3. Okay, verse 13. Pamenepo kazembe anayima nafuwula ndi mawu akulu m'Chiyuda nati, imvani inu mawu a mfumu yayikulu, mfumu ya Asuri. Verse 18. Chenjerani angakukopeni inu Hezekiya ndi kuti Yehova adzapulumutsa ife. Koma milungu iliyonse ya mitundu inapulumutsa dziko la Kodi milungu iliyonse ya mitundu inapulumutsa dziko lawo mdzanja mwa mfumu ya Asuri. Verse 20. Mwa milungu yonse ya mayiko awa inapulumutsa dziko lawo mdzanja mwanga ndi iti, kuti Yehova adzakupulumutsa Yerusalemu mdzanja langa. Verse 37, chapter 37 verse 3. Verse 3. Ndipo iwo anati kwa iye, Hezekiya atere, tsiku la lero ndilo tsiku la vuto ndi la kudzudzula ndi chitonzo, pakuti nthawi yache yakubalana yafika, ndipo palibe mphamvu yobalira. Verse 4. Tawerenganso nakambati ndi tsiku la vuto. Tawerenganso ndi verse 7 ndi tsiku la nungofuna mugabe ndi tsiku la. Okay. Ndipo Hezekiya anati kwa iye. Okay. Ndipo anati kwa iye, Hezekiya atere, tsiku la lero ndi tsiku la vuto ndi la kudzudzula ndi chitonzo, pakuti nthawi yache yakubalana yafika, ndipo palibe mphamvu yobalira. Yeah, so nchichewa anakamba za chitonzo kumano mawu amene amafunika akambidwe ndi mwano. Ifati mawu awa ndi mwano blasphemy, right? Blasphemy ndi pamene dziko likuchitira chitonzo kamene kuchitira mwano Mulungu. So tikaona mfumu ya Asiriya inachita chitonzo Mulungu, inanyoza lako konse kumpalibo mene akani ahamafa afadi asevarafam onse palibe amene milungu yawo inakwanisa kuwapulumutsa. So Mulungu ndi ndani kuti apulumutse Yerusalemu, right? Chimenecho ndiye mwano, chimenecho ndiye blasphemy, chimene ndiye chitonzo. Muona nkhaniche. So akamakamba tuno chirombo chinayi ndi mayina a mwano zikuthauna za tuno mukale yonse ya chirombochi at every stage
zakhala zinthu zokuchitika zamwano zochitira chinyozo kwa ndani? Kwa Mulungu wathu. Okay, so mutu woyamba wa chirombo ndi kutiwo. Okay, kuti timvesese zakale ya chirombo tifuna timvesese kunena kuti no pamene Khristu Yesu amakhazikitsa ufumu wake pa dziko lino lapansi, tikaona pa Chivumbulutso 12:10, Yesu Khristu akakhazikitsa ufumu wake pa dziko lino lapansi, anthu a Mulungu anayamba kukhala ozazidwa ndi mzimu wake. 1. Okay, anthu a Mulungu anayamba kukhala ozazidwa ndi mzimu wake. Chimene chikuruza ife kuti chani? Satana akukayitana chani? Chirombo. Mwachinena chirombocho chifuna chilimbane ndi chani? Ndi ufumu wake ndani? Wa Khristu umene wadza. Ufumu wake uli wamkati mwathu. Right? Luka 17:20 mpaka 21, right? Akuti ufumu wake sukuoneka ndi maso, koma uli mkati mwanu. Koma tisayiwale unati pamene ufumu umene umadza, panali ufumu wina amene Mulungu anakhazikitsa. Pamene Mulungu anakhala ndi anthu, osati ndi munthu. Fatele Mulungu amene ndi anthu ndi munthu. Kuyambira achina Enoki chana amakhala munthu mmodzi ndithu pa dziko lapansi. Amene amakhala kuyenda ndi Mulungu ndi munthu amene amauza anthu, right? Mulungu anasankha dziko la Israeli. Tikaona pa Exodus chapter 19 ndi pa nthawi imene Israeli inakhala ngati ufumu wa Mulungu. Koma una ufumu umeneyo unali wakunja. Umangofunika ukhale iwe wabada ngati Mwisraeli ndio makhala munthu wa Mulungu, right? Zonse zimene zimachitika umamvera system ya chilamulo, nsembe ndi zina zotero, right? Chine chimapatsidwa kwa iwe kuzera mu system ile. Ukafuna kufa kwa Mulungu mapita kwa mneneri. Mwana khanije. So Exodus 19:1-5 anawuza kuti mukamvera zonse zimene tikunena kwa inu, mukhala ufumu wanga, mukhala anthu antunga patali pa mamba pa anthu onse pa dziko lapansi. So tiona kuti ufumu wa Mulungu wakunja umene unabwera ngati chithunzithunzi cha zinthu zimene Mulungu azapange kuzera mwa anthu amene ndi ufumu wa Mulungu ngati mwawo unali Israeli. So tikaona mapita nthawi chirombo chikulimbana ndi chikulimbana ndi ufumu wa Khristu umene uli ngati mwathu. Komano before that panali mafumu ena amene amalimbananso ndi ufumu wa Mulungu umene unali Israeli, ufumu wooneka kunja umene uli ngati chithunzithunzi. Chifukwa apa Aisraeli amafunika adulidwe, inu ndine timadulidwa mu mzimu. Aisraeli amafunika angobada ngati Aisraeli, inu ndine timafunika abedeso masomano kuti nkhale Aisraeli mwa Khristu. Tikuona Aisraeli anali kachisi, inu ndine ndife kachisi. Aisraeli anali mkulu wa nsembe, inu ndine Khristu ndi mkulu wathu wa nsembe. Tikuona Aisraeli anali mpingo wa Mulungu mu chipululu. Tikuona Machitidwe chapter 7, inu ndife mpingo wa Mulungu pamene tiloza zinani ndi mzimu wake. Tikuona kuti iyi inali ufumu wakunja wa chithunzithunzi wa chifanizo, pamene inu ndine tili ndi ufumu weni umene uli Khristu mwa ife. Tikuona nkhani So chirombo chikulimbana ndi ufumu wa Mulungu Khristu mwa ife. Komano chinalimbanaso ndi ya ufumu wa Mulungu mchifanizo mwa Israeli. So tifuna tipeze pa nthawi imene Mulungu anali ndi ufumu wake, kodi mafumu ambiri amene analimbana nawo ndi chani? So chirombochi ndi history yonse ya mafumu andani a Lucifer kupita pa nthawi ya nthawi mpaka kumapita nthawi. So tikamaona Chivumbulutso 13 ndi mbiri yonse ya chirombo, right? So mitu isanu ndi iwiri ndi mafumu akambatono mitu isanu ndi iwiri ndi mafumu, right? So tikapita pa Daniel 7:17-24, Daniel 7:17 anatozafuna no zirombo ona zitatuzi ndi mafumu anayi. Zirombo ona zinayi ndi mafumu anayi. Daniel 7:23 no chirombo chachitatu chizakhala ufumu. Okay, so tikamakamba za mfumu ndi ufumu. So Chivumbulutso anatoza ifona kuti no mitu isanu ndi iwiri ndi mafumu 7, right? So ngarali mafumu 7 ndeti ndi maufumu 7 amene analamulira kutiko. Analamulira ku madzi kuja chifukwa mkazi akukhala pa madzi. So ndi maufumu 7 amene akufunika atuluke kuti ku madzi. Mafumu 7 amene akufunika atuluke kumene timakamba kuti old biblical world, right? So ndi mafumu 7 amene akutuluka kumeneko. Ndera popo titha kuchosera tu USA si ku Asia, Europe, wa Africa imene itha kuchosapo. Okay, ndete amene amene kuilinga. So tikaona ufumu yambira amene unachita mwano paja ndi
zili ndi mwano wolove ndi Egypt. So mutu woyamba umene ati 5 mitu 5 yagwa, mitu 5 imene inagwa pa nthawi imene Yohana amapatsidwa ufumu ulosi umenewu, mutu woyambira ndi Egypt. Taterengeni pa Exodus 5 verse 1 mpaka na 2. Exodus 5 1 mpaka na 2. Verse 1. Ndipo pambuyo pache Mose ndi Aaroni analowa nanena ndi Farao, atero Yehova Mulungu wa Israeli, lola anthu anga apite kundichitira madyerero m'chipululu. Verse 2. Koma Farao anati, Yehova ndani kuti ndimvere mawu ache ndi kulola Aisraeli apite? Sindimudziwa Yehova, ndiponso sindidzalola Aisraeli apite. Verse 3. Yeah, so mutu woyamba umene unagwa tuzati ndi yani Egypt. Egypt anagwa, right? So apato unati Egypt ndi ufumu woyamba umene unachita zamwano kwa Mulungu komanso unalimbana ndi anthu ake a Mulungu kwambiri. Egypt nditi mutu woyamba umene unagwa ndi Egypt. Fayani Egypt ndi ufumu umene uli ku Northern Africa umene unalamulira, unali ngati powerhouse, umalamulira konse. Ufumu ajani? Ufumu wa Egypt. So unapanga extend from Northern Africa kwambiri, right? And ufumu wa Egypt unalimbana kwambiri ndi Babylon ndi zina zotero. Okay? So ufumu mutu woyamba ndi Egypt. So tukaona maufumu osati maufumu onse yayi. Kuona maufumu amene akulimbana ndi ufumu wa Mulungu. Kwamba nthawi imene Mulungu anakhala ndi anthu ake kukhazikika pa dziko lapansi. So anthu ambiri ndi Israeli, kena utaona kuti mafumu tikamapita kumapeto azakhala kulimbana ndi Israeli amene ali mwa Khristu. Okay? So ufumu wamba ndi Egypt umene unayambira ndi ufumu wa Israeli, right? So kodi mutu wachiwiri umene wagwa ndi utiyo komanso uli ndi mayina amwana. Mutu wachiwiri ndi Assyria. Okay? Assyria tisanati Israeli anali ndi mafuko 12. Mafuko 10 anachosedwa onse ndi kugonjetsedwa ndi ufumu dziko wa Assyria. So mutu werenga 2 Mafumu 17 verse 23 and 24. 2 Mafumu 17 verse verse 23 and 24. Verse 23. Verse 23. Mpaka Yehova adachosa Israeli pamaso pache, monga adanena mwa dzanja la atumiki ache onse aneneriwo. Momwemo Israeli anachosedwa m'dziko lawo kunka nawo ku Asuri mpaka lero lino. Verse 24. Ndipo mfumu ya Asuri anabwera nawo anthu ochokera ku Babulo ndi ku Kuta ndi ku Ava ndi ku Hamati ndi ku Safaraveimu, nawakhalitsa m'midzi ya Samaria m'malo mwa Aisraeli, nakhala iwo eni ache a Samaria, nakhala m'midzi mwache. Verse 25. Yeah, so apopo verse amene akuti no ufumu umene unachita ndithu kuononga kwakulu. Egypt anasunga Aisraeli ngati ma slaves, right? Kumano anasunga ngati akapolo sikotene. Kumano ufumu wa Assyria unaononga mafuko 10 completely wachoseratu. Mafuko 10 ndikubesana anthu amitundu kakhala umene kuti ajatima acha kuti andani Assyria. So mutu wachiwiri umene unagwa ndi yani? Assyria kapena ufumu wa Asuri. Okay, so Aigupto mutu wamba, ufumu wachiwiri ndi Asuri, right? So ufumu wachitatu ndi kutiyo, mutu wachitatu, ufumu wachitatu umene ukugwa ndi kutiyo. Ufumu wachitatu umene ukugwa ndi Babylon. Chifukwa Babylon ndi imene inagonjetsa ndani? Asuri, umene unatenga over kuchokera ku Iran kosekuja ndi kumalamulira mpaka ku Egypt, umasesereka kufika kwa Assyria. Tairengani Daniel 3 verse 15 auti yani Verse 15. Mukavomereza tsono pakumva mawu alipenga, chitoliro, zeze, sanzi
chisakasa ndi ngoli ndi zoyimbitsa zilizonse, kugwadira ndi kulambira fano ndinalipanga chabwino, koma mukapanda kulambira mudzaponyedwa nthawi yomweyi mkati mwa ng'anjo yotentha ya moto. Ndipo Mulungu amene adzakupulumutsani m'dzanja langa ndani? Verse 60. So ufumu wa Babuloni unachita zamwano zazikulu. Tikaona even mzukulu wa Nebukadineza anayika ndithu phwando ndikutenga ziwiya za ukachisi atakamwirimo mwano okhaokha. So ufumu wa Babuloni unawononga Yerusalemu, yes, ndikuwononganso ndi kachisi. So ufumu wa Mulungu ndithu unachita zazikulu molimbana ndi ufumu wa Mulungu, right? Fika pokhazikitsa lamulo alesi apembedze chifanochi, right? So ufumu ndithu wa Babuloni unachita kwakukulu kususana ndi ufumu wa Mulungu muchifanizo umene unali ufumu wa Israeli, right? So ufumu wachifolo umene unagwa ndi uti? Ufumu wachifolo umene unagwa ndi na amiri ndi aperezi. Tisala tino pa Daniel chapter 7 anaonesa ufumu wa amiri ndi aperezi ngati chimbalangunda cha nthiti zitatu. Ufumu ndi amiri ndi aperezi unagonjetsa Babuloni, unagonjetsanso ndani? Assyria, unagonjetsanso Egypt. So ufumu wa amiri ndi aperezi unagonjetsa mafumu atatu kwagonjetseratu kotheratu kuti analibenso chance kuno umene unali ndi ziyani za nthiti zitatu. So pa Daniel chapter 7 tikuona mafumu osewa anaonesedwa, osewa kwambira Assyria, amiri ndi aperezi, Babuloni, right? Sizikuonesedwa ifano amiri ndi aperezi anagonjetsa Babuloni, Egypt ndi Assyria. Asuli, Aigupto na Babuloni anagonjetsedwa ndi chimbalangundachi chapa Daniel chapter 7. So mafumu osanu kwambiri pa Daniel 7 alipo. Okay? So tawerenga Daniel 6:7 ali Verse 7. Akulu onse amaufumuwo ndi akazembe ndi akalonga, mandoda ndi ziwanga anapangana kukhazikitsa lemba la chifumu ndi kuyikapo choletsa cholimba kuti aliyense akapempha kanthu kwa mulungu aliyense kapena kwa munthu aliyense masiku 30, osati kwa inu nokha mfumu, adzaponyedwe m'dzenje la mikango. Verse 8. So apa pamene tsaona unali mwana waukulu kuti alesa sapembedza Mulungu wakumwamba. So taona amiri ndi aperezi ndithu anachitanso mwano kwa ndani? Kwa Mulungu. Okay? So ufumu wachifolo umene ukugwa, akamati mafumu asanu agwa, ndi ufumu umene wandani? Wa amiri ndi aperezi. So chilombochi ndi chimodzi, ufumu asanana ndi umodzi. Tisala tino chilombochi chikuonesera mitu 7 nyanga 7, so mitu 7 nyanga 10 ndi ndiwira 10. Chifukwa chotino ndi extension ya ufumu asanana wa dziko lapansi. And ufumu asanana pena akupanga consolidate ukuwerengeredwa pa Assyria, Egypt, kumasesereka kumazafika kwa Babuloni, right? Kwambira Egypt, Assyria, Babuloni, amiri ndi aperezi. Na mafumu onse amene Satana akugwiritsa ntchito kulimbana ndi ufumu wa Mulungu, right? Now, ufumu wachi 5 umene wagwa pa nthawi imene Yohana akuona masomphenya ndi utiwo. Ufumu umene wagwa wina ndi Greece, okay? So Greece ndi imene inapanga take over Helene, ufumu wa Alexander unapanga take over amiri ndi aperezi. So ufumu umene ndi umene pa Daniel 7 unaonesedwa ngati nyalugwe ya mitu 4. So why mitu 4? Ifano Alexander amwalira, ufumu umene anagonjetsa nawo Alexander unagawira pa 4 pa majenero zake 4. Alina Cassander, Lysimachus, Seleucus, wina ndangumi wala koma nalipo 4, right? Cassander, Lysimachus, Seleucus, wina ndangumi wala komano atafika potamba kumenya na anthu aja, edi ma generals 4 aja anamenya naso, anangosala pa awiri. Ndi amene timatcha mfumu yaku
mpoto ndi mfumu yakumwera, king of the north, king of the south, right? So mafumu awiri awa anachoka pa folo awa anasala awiri, right? So pamene tipanda matha mavesa tuno chimba nyalugwe chinani mitu folo imene amafumu angati folo nkona apapa tikamabwera ku chirombochi ati chini mitu 7 the principle imene akhasidwa kale kuti no mutu unanso ufunika uyimireso ya mafumu, right? So mitu folo mafumu folo of which at the end anazasala awiri, right? So mu Greece panachitika mkulu amene amati Seleucus anali Seleucid king amene anali Antiochus Epiphanes amene titu atabwera anazathira nkhondo Yerusalemu. So atathira nkhondo Yerusalemu anakaba zinthu kachisi komanso anakhazikitsanso malamulo osusana ndi chani ndi chipembedzo ya Ayuda. Anati pasamachitikenso chani, pasamachitikenso ndulidwe, right? Komanso anapanga kuti anthu amene azipanga zipembedzo ya Chiyuda azifunika tani aphedwe. So izizi ndi zimene zinakhazikitsa kuti pachitike kuwukira kumene kumachedwa Maccabean revolt. I think the study tinayipanga kwambiri imene tinkaona Daniel chapter 8, right? So muthazipeza zinthu zimubuku la Maccabees 1 ndi 2 3 ndi 4 muthazipeza zimenezo, right? So ufumu wa Greece unachita ndi tumwano kwa ukulu. Now mitu 1 2 3 4 yako. Now mutu wachi number 5 ndiye utiwo, okay? As far as I know, mitu 5 yako, one is umodzi uli, the other is noted kamwina usunadzi, ndipo ukadza uzapita kamphinduko chepa, okay? So mutu wachi number 6 ndi utiwo. So mutu wachi number 6 onati ndi Rome, ndi umene unali nthawi Yohane one is, ndi mutu umene unali usanagwe one is, right? Tiwerengeni pa Mateyu 2 verse 16. Mateyu 2 verse 16. Pamenepo Herode poona kuti anampusitsa anzeruwo anapsa mtima ndithu natumiza ena kukaononga tiyana tonse tam Betelehemu ndi tam Galileya ndi tam milaga yace yonse takufikira kudza takufikira zaka ziwiri ndi tating'ono tonse monga mwa nthawi imeneyo iye anafunsidwa kwa anzeruwo. Verse 17. Yeah, so ufumu wa Chiroma ndithu unachita zazikulu, ndi ufumu umene unafuna kumuononganso ndani, kumuononga Yesu Kristu ali kamwana, ndi ufumu umene unaphanso ndani, unaphanso Khristu, okay? So ndi ufumu umene unachita zazikulu kwa ndani, ufumu wa Israeli, ndi ufumu umene amachita kukhazikitsa maufumu awo mu Yerusalemu, right? Galileya kuti Yudeya anakhazikitsa mafumu. So Israeli inali under Aroma, anawapereka msongoso kanani kwa Aroma, right? So ufumu wa Roma ndi umene unachita zazikulu kwa chani kwa Israeli. So mutu wachi number 6, one is mutu umene amati uli, one is 60th head ndi yani ndi Roma, right? Okay, so tibwerere ni pang'ono. Tikapanga compare Daniel chapter 7 ndi Daniel chapter 13, tikunena kuti no pa Daniel 7 akuonesa ufumu winalonso mozo. Tikaona mutu Babylon ikuyimirira ndi yani mkango, Amini ndi Aperezi ikuyimirira maufumu ata 4. Chifukwa no Amini ndi Apereziwa ndi chimbalangundachi, kono chili ndi nthiti zingati zitatu kamena zosalera za mafumu atatu amene zagonjetsa: Babulo, Assyria ndi Egypt, okay? So Amini ndi Aperezi anagonjetsa Babulo, Assyria ndi Egypt up, right? Kenako pabwera yani Aheleni, kenako pamene pabwera yani Aroma mu phase 1, kenako pabwera nyanga 10 kugwa kwa Rome, kenako nyanga imodzi imene ikuyimira the papers, right? Roman Catholic, right? So
Pamene pa chimuso 13 akungonenesa ife maufumu onse amene adagwiritsa ntchito ndi ndani? Ndi Lucifer mpaka kumapita nthawi. Chimuso 13 ndi chimuso chapter 17, right? So tikamaona apa tiona nawo kuti anatiuza ife pa chimuso 13 anaona chirombo chituka madzi kama achinayi ndi yani muna ndi ningosegwako tino sandisasokoneze chinayi yonse, right? Mutausegula chimuso 13 pamene tikuwerenga ineyo sindipitako vesi kuifanano nditi sizitenga. So anaona ndithu chirombocho ati mkama unali chinayi ndi kama ngati la mkango, okay? Ati chirombo chinayi ndi kama ngati la chani? La mkango, okay? So mutu wina ndio ufunika ukhale ndi kama limakhala pa mutu, so mutu wina ndio ufunika ukhale ngati kama la mkango, right? So akuti chani? Akuti chinayi ndi miyendo, right? Miyendo ngati achimbalangondo. So tikamaona miyendo chimene chinayimba ngondo nayi amidi ndi apirisi, okay? Kenako akuti inali thupi ngati la chani? La leopard, okay? Ati chimoneka ngati nyalugwe kapena leopard. So tikaona leopard ikuyimira ufumu wa chani? Wa Helene, okay? So tikaonanso, okay, tikaona muno bwino tiona nawo kuti ati sphetos inayi ngati chirombo kenako chinapasa kwa icho chani? Mphamvu, ulemerero ndi zina zonse zotero. So apa pamene tithawazifunsa kuti okay, nanga chirombo chachifolochi ndi kanyanga kakang'onoko zikupanga da bwanji represent mu chimuso chapter 13, okay? Zikupanga bwanji represent. Tikapita chimuso chapter 17 ndi pamene pali representation yake. Chifukwa tikaona apa chimuso 17 kanyanga kakang'onoka kakuyimira chani? Kakuyimira chipembedzo chimene chitapanga influence kwambiri, okay? Kanyanga kakang'onoka tisano kanatuluka mu nthawi ya ufumu wa chinamba 4, right? So ufumu wa chinamba 4 pali nyanga ing'ono ndi paiso nyanga 10. Nyanga 10 zitatu mwa izo zikugwesera kuti zisalepo 7, right? Ndipo nyanga yang'onoka kali pakati pa nyanga 7 izi, right? So ufumu wa chinamba 4, right? Ufumu wa chinamba 4 Rome inapanga break up kukhala nyanga 10. Nyanga 10 zitatu zinachepesera kanyanga chifukwa cha kanyanga kang'onoka. So nyanga zingati? Nyanga 10 kena kuno zitatu zatani? Zagwesera. Out of zitatu zagwesera zagwesera nyanga kang'ono. So tikawerenga nyangazi ndi ufumu wa chinamba 4, right? So ufumu wa chinamba 4 kupangidwa represent ndi kanyanga kang'onoka. Kanyanga kakang'onoka, right? Ndi kamene kakupanga apiye azingati ngati yani ngati mzimayi wa chigololo. Chifukwa kanyanga kaka ndi ufumu umene ukubwerapo chifukwa chokuti ndi chani? Ndi chipembedzo. Ndi fotozo yonje tikamakamba the Roman Catholic system, right? Gawo lalikulu lina ndi chipembedzo, maso gawo lina lalikulu ndi yani? Ndi ufumu. Chifukwa the Vatican, right? Tikamakamba za papasi ndi mzinda, right? Vatican umene uli ndithu umakhala ndi ma ambassadors kumayiko ena. So amene amakhala ndi ma ambassadors amene ili civil power ndi ufumu wa chipembedzo. So gawo lina ndi chipembedzo, Catholic Church. Gawo lina ndi chani? Ndi civil power. So papers ndi gawo lamene lili la civil power la dziko. The Pope ndi yemweyo komano ndi gawo la chani? La chipembedzo. So tikamakamba za mkazi yoyo ati wakhala pa chirombocho mitu isanu ndi ngati? Ndi iwiri. Mwanjirena the fourth religion yakhalapo kwambiri nthawi ya Egypt. Egypt munjira yotani? Egypt ilipo nthawi imene amalimbana ndi Mose paja munali chani? Amatsenge fourth religion mkazi wakhala ameneyo. Tikabwera ku Assyria so inaiso ndi zipembedzo zaboza mkazi wakhala ameneyo, right? Tikabwera ku Babylon amakhulupirira milungu yawo, right? Mkazi waboza wakhala pati pamenepo, right? Anatenga phwando kuti apange kwa milungu ya mtengo ya golide ya chana, right? Tikamazabwera
ku Babulo anali milungu. So every time pakakhala ufumu pamakhala chipembedzo chaboza, right? So mu ufumu wa number 4, right, umene Roma atagwa pamene pabwera nyanga 10, nyanga 10 pabwera nyanga 7 chifukwa cha kanyanga kang'onoka, right? Nyanga 7 zasala, kanyanga kang'ono katani kabwera ngati nyanga 8 pamodzi. Chipembedzo chaboza at this point ndi kanyanga kachani kakang'onoka. Mandimvetsa inewe? So mkazi ndi amene akupanga reign throughout fara kama mitu 7. So kanyanga kang'onoka kumapeto anthawi ndi kamene kakupangidwa so represent ndi yani ni mkazi. Komano mkazi in reality akupanga represent zipembedzo zonse zaboza kuyambira throughout time, throughout career yonse yani ya beast. So ndi choncho. I hope upamveka amene upa kania representation ya kanyanga kang'onoka. Tapitiriza. Okay, tathokoza. So tikamakamba za mkazi wachigololo akuyimira zipembedzo zaboza zonse zaboza kuyambira nthawi ya chilombo chimene chakhalapo existing in different states of time. Komabe mpaka umapita nthawi kakuyimiriranso not only kanyanga kang'onoka koma even zipembedzo zaboza za nthawi yathu ino, including kanyanga kachani kang'onoka. Okay, so titakuona nawo kuti Daniel chapter 7 uyuyu, right? Yes, watunthu akuyimirira mu Chivumbulutso chapter 17 pamene Chivumbulutso chapter 13 apanga capture maufumu awa onsewa, right? Okay, so mutu wachi number 7 ndi utiwo fatana mitu 6 ndi izi: Egypt, Assyria, Babylon, Medo-Persia, Aheleni, Rome. Mitu 6. Mutu wachi number 7 ufunika ukhale EU. Chifukwa chani tikuchosapo USA? USA singakhalepo chifanana nato. USA si kuchoka madzi. USA si kuchokera ku old people. EU ndimene ili yachi number 7. Anana uno mitu 5 yagwa. Iyi ndimene itagwa nthawi ya ndani ya Yohane. Umodzi uli ndi Rome unakhala nthawi itali. Wina usunadze ndipo khapo nthawi yochepa. EU tikayona ndi it's very young. Titaipanga date back ma 1930s minanka yamba kumave fika ma 1993 imene inakhazikitsidwa kuti ndi EU bwinobwino, right? Komano EU sina khalepo more than 100 years. EU sina khale more than 100 years. So if ipitirira kwa nthawi kochepa, EU ndi mutu wachi number 7. EU ndi mutu wachi number 7 umene utapitirire ndi kudusa mpaka na kukhazikitsidwa kwa lemba la chilombo. EU idusa mpaka kukhazikitsidwa kwa chilombo, monga ngati lemba la chilombo idusa mpaka kukhazikitsidwa kwa lemba la chilombo, and idusa mpaka na kufika kwa end of grace kapena kuti anthu kukana chisomo cha Mulungu ifika mpaka nthawi iti imeneyo, monga ngati mutu wachi number 7. So mutu wachi number 7 ndi umene tilipo pa nthawi inoyo, the EU, European Union. Okay, right. So tili panopa mu nthawi ya mutu wachi number 7. Komano mutu wachi number 7 supitirira kufikira nthawi imene chilombo chituluka mujani chituluka kuphompho. Okay, tinaona tawerengeni Chivumbulutso chapter 17 verse 12 to 13. So za EU kuti unachitira mwano bwanji Mulungu tizaona phunziro la next week, next time, usati next week. Tawerengani Chivumbulutso 17 verse 12 to 13. Verse 12. Ndipo nyanga 10 udaziona ndizo mafumu 10 amene sanalandire ufumu, koma alandira ulamuliro ngati mafumu, ola limodzi pamodzi ndi chilombo. Verse 13. Iwo ali nawo, so okay, lengani 13 lengani. Iwo ali nawo mtima umodzi ndipo apereka mphamvu ndi ulamuliro wawo kwa chilombo. So tikaona papa ati sizinalandire chani ndiwira mwaziona ndiwira pa nyanga 10 ati sizinalandire. Tikamana Chivumbulutso chapter 13 ati zalandira kale ndiwira.
koma chivumbulutso chapter 17 silinandire yanduwira zimene zikutuza ife liyani zikutuza ife natino nyanga khumizi sizinalandire yani nduwira mwanjinena ndi ma global powers amene sitinaone koma no zimene zizi zikufunika zichitike so kuti ku old world kumene ku Europe kumene kufunika kukhale coalition now anthu ena amati nyanga 10 izi ndeti ndi mafumu 10 adziko anaona sa amene za Africa imagwisa ntchito ndalama imodzi kena kuno America North anagawa ndithu dziko lima 10 ine ndimaona ndi no izizi 10 izi ndi zimene sitiziona kufikira nthawi imene chitetezo chatani chatsekedwa chifano ati ndi mafumu 10 amene sanalandire yani ufumu so pano pasili ngathe kuwaziwa sanalandire ufumu koma alandira ufumu ola limodzi ndi yani ndi chilombocho mwanjinena akamakamba tuno chilombocho okay tibwerere pambuyo pa verse yake kati sinaike papa tikamaona chilombochi ndi zinthu zingapo pali mkazi amene wakhala pa mitu isanu ndi iwiri kuyambira Egypt, Assyria, Babyloni, abini ndi Aperezi, Aheleni, Rome, even EU. Zipembedzo zaboza zakhala zikuta zikulamula. Zipembedzo zaboza zakhala zimanga influence chilombochi. Komano ifika nthawi yonena kuti nyanga 10 zikangoti zamba kulamula zamuononga mkazi yomanjinena nyanga 10 zidadana ndi anthu a Mulungu okha koma zidadana ndi chinense chimene chikuyimira Mulungu zidadana ndi china iyonso so tikapita pa chapter 17 pati brother ese mutiwerengerapo Okay. tikapita pa chapter 17 ndikufika pa verse yamene verse 11 muwerengere pa verse 17 mwambire verse 10 11 ndi 12 10 11 12 Okay. Verse 10. Ndipo ali mafumu asanu ndi awiri, asanu adagwa, imodzi iliko, inayo sinadze. Ndipo pamene ifika iyenera iyo kukhala kanthawi. Verse 11. Ndipo chirombo chinalicho ndi kulibe, icho chomwe ndicho chachisanu ndi chitatu. Ndipo chili mwa zisanu ndi ziwirizo, nichimuka kuchitayiko. Verse 12. Ndipo nyanga 10 unaziona, ndizo mafumu 10 amene sanalandira ufumu, koma alandira ulamuliro ngati mafumu. Ola limodzi pamodzi ndi chirombo. Verse 13. yeah so tikaona chirombochi chupanga exist mitu isanu ndi iwiri chirombochi ndi chimodzi ufumu asanana ndi umodzi pa dziko lapansi koma upanga exist ma 7 states ningoti 8 states state yamba ndi yani Egypt inabweranso ngati yani Assyria inabweranso ngati Babylon inabweranso ngati yani Amedi ndi Aperezi inabweranso ngati yani Greece right kenako inabwera ngati yani Rome right so tikamawerenga pa verse 7 no chirombo chimene chona chinalipo Rome yet kenako si chinakhalapo yeti chirombo chimene chinalipo was and is not even is the 8 right so chirombochi chinabwera ngati Rome kenako si chinakhalapo koma chinalipobe right tonaona kuti no akamba kuti akuti yani ndingoyerenga chizo the beast that was and is not even he is the 8th and is of the 7 and goeth into perdition so chirombo chinona tinoti kamakamba zabala la kuifa mu 476 Rome inapasida ya bala la kuifa mu 476 fanini nthawi imene Western Rome inagwa ndikukhala ngati yasokonekera ndikubwera 10 nations of which atatu anagwesera kanyanga uno ndikubwera right so bala la kuifa ndi imene right chirombo chimene nacho chimene si chinakhalapo right ndakutuza ifanana kuti okay chirombo chimene nachiona chinalipo kenako si chinakhalapo bala la kuifa imene right ati chicho ndiye chinamba 8 so 8 wake ndikutiyo
chilombochi chibwera bwanji namba 8. So chilombochi chikamabwera mwachi namba 8 sichikubwera ndi mutu ina uliwonse yayi. Chilombochi chikamabwera ngati namba 8 sichikubweranso ngati mutu ina uliwonse, chikubwera ngati nyanga 10. Akuti ndi chachi namba 8, mukuona nkhani chilombo acho nacho ati ichocho ndi chachi namba 8 koma ndi chimozimozi yachi namba 7. Fatino tikamaona za chilombochi chimanga exist ngati mitu 7, ndi chilombo chomwecho ngati mitu 7, komano pamwe pamene chikubwera ngati chachi namba 8 chikubwera ngati nyanga 10. So awa ndi mapowers amene azatuluke ku old biblical world, Asia, Africa, Europe, kumene kuzatuluka mapowers a coalition 10. Coalition imene ndi imene ikuzabwera ngati ya number 8. Why akuti is of the 7? Why akuti atino ndi imodzi mwa 7? Ifatino chilombochi ndi chimene chakhala chikupanga appear ka 7 ngati mitu, komano pamene chikubwera ngati number 8 chikubwera ngati nyanga 10. And pamene pamene nzima yakutani akuonongedwa, and nyanga 10 ndoti zikufunika zibwere pamene probation adani yatsekedwa. So tinaona kale ndi chifukwa chani chilombochi chimafanana ndi Lucifer. Tinaona kale kunena kuti chilombochi kufanana ndi Lucifer chifukwa kunena kuti mphamvu zake zikutengedwa kwa Lucifer. Chilombochi mafumu a dziko lino lapansi akulamula monga mwa ndondomeko za Lucifer. I think funde tinaona kale so silikhazikika, right? So funso ndawo tinokodi Satanayo atazimanga represent yekha. So anthu ambiri ifana amaona ro pali vuto ifatino chilombocho chikuwononga mkazi, right? So pamene pamakhala vuto lalikulu ifatino mkaziyo ndi entity ina yosiyana ndi chilombo. Chifukwa anthu ambiri abwera chimuso 13 amanati amene ndi mpingo. Pamene akazafika chimuso 17 amazabalika ifanena kuti chilombocho chimazaononga mkazi. Ndi funso limakhapo ndinawo kodi no mpingo uzaononga mpingo? No, chilombocho ndi chimodzi, mkaziyo ukuyimira zipembedzo zabodza. So at that point any false religion yonse imene yabodza, ka Hinduism ka ndichani, zonse zikuzaonongedwa ndi chilombo. Chilombocho chikudana ndi aliyense, ka ndi wa mulungu ka bola nanga pali evidence ino pali mulungu chikuwononga zonse, right? So anthu ena amaza afuna onera achi musu 17 iyo ndeti chilombocho ndi Satana. Ayi. Okay? Tikaona muno bwino chikutenga ni brother lenga ni musu 16 verse 13. Chimusu 16 verse 13 akutuza ifuna kuno Satana so zimanga represent yekha. Verse 13. Ndipo ndinaona motuluka mkama mwa chinjoka ndi mkama mwa chirombo ndi mkama mwa mneneri wonyenga, mizimu itatu yonyansa ngati achule. Verse 14. Pamene tawgesana kuno tikamakamba za chirombo ndi china mulosi, mneneri wonyenga ndi winanso, chinjoka chonso ndi wina. So ngati chimuso 17 ali Lucifer, bwezara tuza fore kuti mene ndi chinjoka, koma sana nene choncho nanene ali ndi chirombo. Uyiona nkhani yono sopano. Okay? So funso ndila kuti no kodi chirombocho singakhale pepa safe yani fara anthu ambiri amanati ya chirombocho ndi Roman Catholic. No, singakhale choncho yayi. Fati zikati ndotino lemba la chirombo ikhano Sunday. Okay? Mano lemba la chirombo singakhale Sunday chifukwa chani? Chifukwa chirombocho si papers, si Roman Catholic Church. Taona kale zimenezozo zofunika zikhale zosimikizika. Funso lovuta kwambiri imene singakhide ndi tikamakamba za mpingo kapena tikamakamba za zipembedzo nthawi zonse mu Bible zikuyimiririra ndi chani? Ndi mkazi. Tikamakamba za maufumu ndi amene akuyimirira ndi chani? Ndi zirombo. Maufumu akuyimirira chani? Ndi zirombo. Okay? So akakamba za mkazi uyu tikuzati akuyimira anthu a Mulungu. Akakamba za mkazi amene akukhala pa chirombo, mkazi uyu akuyimira zipembedzo za chani? Zakugwa. Okay? Now
funso ndila kuti okay mkazi uyu akuyimira yani zipembedzo zakugwa kuyambira nthawi imene chirombo chakhala yani chakhala moyo. Okay, and vuto lalikulu limene lingakhalepo I think mavesi atinayo ingakale vuto lalikulu tikamene tuno chirombo ndi Roman Catholic Church muona ati anthu omwe osonda amene atamasiro no mkazi wakayimiranso Roman Catholic Church of which mkazi wakayimira zipembedzo zakugwa, right? So chirombo chingatangana ndi Roman Catholic Church, mkazi ndi Roman Catholic Church. Funso ndakuti kodi Roman Catholic Church izapanga destroy Roman Catholic Church iwona tuno ayi. Ndiyo interpretation imeneyo sitingakhale no tikugwirisisa bwinobwino. Okay, now brother ese tawerengeni 2 Atesalonika chapter 2 verse 8. Atesalonika chapter 2 verse 8. Verse 8 ndipo pamenepo anavumbulutsidwa wosayeruzikayo amene Ambuye Yesu anadzamthera ndi mzimu wa pakamwa pache namuononga ndi maonekedwe akudza kwache. Verse 9. Yeah, so 2 Atesalonika chapter 2 verse 8 amakamba the man of sin, amakamba za osaweruzikayo amene akhala mukachisi wa Mulungu kumazionesa yekha kuti ndi Mulungu, right? So akamba zoti no man of sin ameneyo ndi amene azaonongedwe ndi ulemerero wake wa Yesuyo kuruza ifuna no man of sin akukhalapo ndi moyo mpaka Yesu akamabwera. Koma brother yes tawerengeni Chivumbulutso 17 verse 16. Chivumbulutso 17 verse 16 tawerengeni Chivumbulutso 17 verse 16 yauri yani. Verse 16 ndipo nyanga 10 unaziona ndi chirombo izi zidana. Okay, ndipo nyanga 10 unaziona ndi chirombo izi zidana ndi mkazi wachigololoyo ndizidzamkhawulitsa wabwinja wausiwa ndizidzadya nyama yace ndizidzamupsereza ndi moto. Verse 17. Yeah, so tikuona na kuti no chirombochi especially pamene mitu yonse zakhale agwapo zimene zalamulira nditi ni nyanga 10 at this point zakhala no ndikuti zili ndi yani zili ndi nyanga zake zili ndi yani ndiwira zake. So nyanga 10 zapa chirombochi imene zili ufumu wa chirombocho mu 8th king, right? Ufumu wa number 8 zimene sili kuzuzati ndi chani zidadana ndi mkaziyo. So religion inese yaboze zakhala ikusakidwa kandi Isilamu kandi Hinduism kandi Kristu kandi Roman Catholic chipembedzo chinayise zakhala chikuthesera pati pamenepo. Now mafuna nena chinthu ichi tikamakamba Roman Catholic Church ili connected to the Vatican ndi city. Okay, Vatican ndi city, Roman Catholic Church head wa Vatican ndi Pope, right? Head wa Roman Catholic Church is ndi Pope. One of Vatican ndi city, it's a civil part, right? So chimene mafuna nena ndi chinthu ichi chipembedzo chinese chaboza pamene chikusakidwa ndi beastie, right? Papacy is actually still intact because why? Papacy, of course, we know to know papacy to kamba za mfumu imene kulamula ku Vatican imene ali the Pope, right? Papacy is connected to Roman Catholic Church because the headquarters of Roman Catholic Church ndi ku Vatican, right? Kumano every other force religion chipembedzo chinese chaboza chizakhala chikusakidwa ndi chirombo. Chipembedzo chinese chaboza chizakhala chikusakidwa ndi chirombo. Zipembedzo zonse zimene zinagwirizana ndi mutu wa number 7 EU pamene lemba la chirombo limakhazikitsidwa. Zipembedzo zonse zimene zakhala no zinagwirizana ndi mutu wa number 7 pokhazikitsa lemba la chirombo. Zipembedzo zonse zakhala zikusakidwa pati pamenepo, right? Zonse zakhala kutheza zonse. Kumano the Vatican according to verse izakhala ili intact and pamene akubwera Yesu atazaononga man of sin kuzera ndi maonekedwe ake. I think that's the way titakufotokoza pamakhala ngati kapalika contradiction apopo. Kumano kuvekisa kake ndi kumene kuti the church as a whole izakhala yapangina wipe out. Kumano
the Vatican in as much as the papacy itself is actually intact. Okay, right. So pamene sakubwera tikuona uno apa chimusi 19 verse 19 tikaona Yesu pamene akubwera ati sakupezapo mkazi ina aliyense. Chimusi 19 verse 19 atanaona chani, atanaona chirombo komanso ndi mafumu anyana a dziko nyanga 10, right? So pa dziko lapansi pazakhala pali ulamuliro wa chirombo kuzera mafumu 10. Sakuonapo kuti no chirombo chipali mkazi, no. Pamene Yesu akubwera zipembedzo zonse zabwino zidzakhala zatani, zathesedwa. Komano Vatican as the civil part izakhala ilipobe pamene Yesu Kristu akuzatenga chirombo chikwaotchedwa, and pamene the man of sin amene tikuzati ndi papers azaonangaso ndi kuwala kwa maonekedwe ake, right? So apopo pamene chifunso nena tingakhale muno tikamakamba za lemba, tikamakamba za dzina la chirombo kapena lemba la chirombo sili kupanga bilongo kwa mkaziyo. Dzina ndi lemba la chirombo sili kupanga bilongo kwa mkaziyo. Dzina ndi lemba la chirombo zomanga bilongo ndi za chirombocho osati kwa mkazi. So lemba la chirombo singakhale Sunday Friars zimenezozo. Okay, so tikaona EU mene amayikhazikisa logo yawo mwaona ndi mene ikufanana ndi yani, ikufanana ndi nsanja wa babu losamalizika. So zari yo ndi amene adakwanise kulumikizisa yani maiko onse, even parliament building ya EU imaoneka yonje siyo malizika chifukwa yani wanga defy ndi mwana anayipanga design dala yonje kuti zifanana ndi Tower of Babel kuno senza alumikizana na pati. Even tikaona ma logo awo, that's the EU, ali mkazi wakwera yani chirombo. Muona zifanana ndi yani zimene zidayikira paya pa Chimusi chapter 17 komano izo says newspaper Europe, right? Mkazi atakwera yani chirombo. Okay, on evidence ena tikaona Jan Stamp second election European Parliament, mkazi atakwera yani atakwera chirombo, right? So anthu akuza zimene akupanga, right? Iyo ndi coin euro 2, right? Mkazi atakwera yani pa chirombo. Okay, so apo ndi pamene titathere kwa lero, na ndikuzati pali mafunso ambiri amene angabwere m'mitu mwathu. Nono tikakhala ndi phunziro lina tizasakamira ndithu pa Chimusi chapter 13 ndikamba kuona kamati 3.5 years kuthandiza yani tizakhala tikuona pamene pa Chimusi 13 kunena kuti no akamati lemba la chirombo tichani tizaona zonse ndithu bwino lino. Nditi tikhala tupanga studies zimenezo ma Wednesday akubwera. Sigma Siwempere ngati zofunsa tifunsa after about Sigma Siwempere ambuye fatu zimapadera from 9 afe mwekepuzo na natalika kumarotuza ari munawa utalisa kali mpaka mapeto tuzimubagambirana zokuza zimene munavumbusa kwa Yohane moje vumbuso unalisa aliyesa amene zaonere ndetaone ndikuwapasa yo chisibiso kuti akathe kuunikira in the platforms na Yesu Kristo. Amen.